Вай еш ерг, как летопись, вот, взгляд современников на эту историю. Дальше, кхана Ӏийча, уже вай дийцинчун тӀе цхьа операци деш, цхьа анализ яр ю-кх, вай хӀинца просто дуьйцуш ца хилча, тӀаккха тӀаьхьа бохуш берш, вообще ситуация кхетар а бац. Вай, со хьоьга хатта гӀерташ верг хӀун дара, и Кутаев Руслан вевзаш вара хьуна? Дудаев волчу хенахь, СГО-нахь хьийзаш вара эцу хенахь. А после войны тӀом баьллачу хенахь, вообще с поля зрения дӀаваьллера и. ШолгӀа тӀом баьлча, первый тӀом баьлча хенахь с поля зрения дӀаваьллера и. ТӀаккха и предвыборная представитель Москве валахь, иштта хи ву ба олуш, хаза так, личный контакт хилла яц цуьнца. Вай, предвыборная кампания йолчу хенахь и вацара оцу предвыборной кампанехь за Масхадов, дагавогӀий хьуна? Вай хӀокху метте Гирзелехь дара хаьа суна, ицу меттехь сайна и дагавогӀу моьттуш ву-кх со. Сан хӀун дара хьуна аьлча, эцу хенахь, предвоенный период хьалха, и период йолчу хенахь, лидирующие позицеш лаьцна лелаш цхьа нах ма барий оцу чохь, эцу хенахь. ТӀаккха юкъа и тӀом баьлча, они все пропали. Вообще тӀебаза байра уьш. Байра. ТӀаккха сайн хӀинца керла юкъа ваьртина тӀом баьлла, гӀазот ду аьлла, дӀагӀоьртина. Уьш хӀунда бац бахара, сан дего уьш хила безаш ма бу. Тхан ойла бан кхечахьа бара и гӀалин лелаш уьш. Уьш хӀунда бац, уьш хила безаш ма бара. Вообще, по большому, история дон. Интеллигенция, ну, интеллигенция, именно интеллигенция людей поднимает на борьбу, на войну, на что угодно. Но потом сама уходит в сторону. Да, ну, иштта положение яра вай царна. Так, Руслан суна ца, суна лично цкъа салам делла стаг вац суна, герга. Кхин вай первый тӀом болуш цкъа оцу юкъехь вайн цкъа вуьйцуш хезна стаг вац иза. Ну, цул тӀаьхьа выбораш йолчу хенахь юкъа веара царна, мичара верара ца хаьа суна, он где-то нам помогал за предвыборной кампании. Ас и хаттар вообще бахьана хӀун ду хаьий хьуна, Мухьаммад, хӀинца хьо Европе дӀа а вахана, Закаевна юххе а хӀоьттина, шаьш цхьа политик юьйцу бохуш волуш вуй, а при этом вайгахь архивный аудиозапись ю Масхадовн, цо про Кутаева дуьйцуш. Цо шега а ца хоттуш, хьуьлла сепаратный переговораш еш ву, цхьа кулуарный переговораш еш ву, цхьа с российской стороной разные генералшца встречаться а деш, яла цхьацца аудиозапись ю-кх, вай цхьа ла а дугӀуьйтур ду цаьрга. Вай охчар дегӀана, шайтӀанаш, кӀиллой дегӀана, цигахь вовшах а кхетта, в конечном итоге, опять из-за предательства, в первую очередь, этих же Кутаевых и так далее и тому подобное, значит, и консультативный совет кхуллу аьлла, сурт хӀоттийна цара. И Кутаев велахь, и Дени Тепс велахь, и дегӀан Бадалов велахь, берриш а дегӀана, и вопрос цара айа ма айъинехь дегӀана, миллиш хьала а гӀоьттина, уьш арабевллехьара, значит, тохара санна дегӀана, лорд жадда тӀехь мохь беттар бара, вот, ара ма довлахьара шу дегӀана, и сацам бийр бацара аьлла. И нах лебеш. Цхьа тобанаш тӀаьхьа а хӀиттийна, халкъ дуьйцу цара, маршо юьйцу цара, пачхьалкх юьйцу цара. Вот. ХӀоккхахь дегӀана, вайга цхьаъ дуьйцу, цигахь кхин дуьйцу, а лелош дерг кхин ду. После выступления вот этих Черновых и представителя или заместителя полпреда Казанцева, вот, и къамел динчул тӀаьхьа дегӀана Кутаевс дина къамел чӀогӀа осал къамел ду. Вот. ЧӀогӀа дегӀана, ЧерновгӀар кхузахь беш боккха болх бу шуна, Дела реза хуьлда. Вот. Аша дийриг доккха хӀума ду дегӀана. ХӀун дина цара дегӀана кхузахь доккха хӀума дегӀана. ШолгӀа тӀом хьалоцура-кх вай, нагахь санна Масхадов сара аьлла, важа аьлла бах. Оцу хенахь гайна вац иза. Ну, вайна цкъа а я совещание, я ГКО, я цхьаллиг цхьана меттехь, я как полевой командир или цхьа переговораш юкъехь цхьаллиг цкъа Масхадов цуьнца гергарло долуш, цо и цхьана хьажийна волуш, этого не было. Ну, суна ахь бохург хезна, ну, от себя цуьнан и хӀуманаш лелийна цо, от себя Масхадов тахана вац, цундела цо шега и аьлла, важа аьлла бохуш, цара муьлххачо санна, шена тӀе язам дийр ду, уьш хӀунда аьлча къийса стаг вац. Вице-премьер вара, хилла вара бах цо, ас ла ма догӀий, самый интересный, лелаш вара. Ша вице-премьер вара, ша представитель вара, олу цо, тӀаккха хир ву-кх суна-м ца. Вай, да, хьо начальник главного управления кадров при президенте ЧРИ. Да. Хьо хьан куьйгахула чекх ца волуш, цхьа оццул должность хуьлийла дуй? Цундела бах, суна ца хаьа, ас вай, цундела ма бах. И цхьаъ ду, шозлагӀа хӀума, сан ма, бакъдерг аьлча, сайн многократно контузия йолу, я могу забыть, может, юха тхойша хьавогӀучу, юха кала догӀуш, юха бохуш веана тхойша схьавогӀуш. ТӀаккха, ну, суна дага ца догӀу, хила хила мега хьан. ХӀинца коьртачу декъа суна хаттарш, тӀаккха шу ший оцу Масхадовн юххехь хилла а ву и 2000-х годах, вай, хьоьга хаттар, хӀинца оцу Европера цхьа представительш бу бохуш болу нах Турцехь а хилла уьш и ахча-м собирать деш. Сайд-Эмин Ибрагимов, например, в 90-х годах, юха хьуллехь Идигов Ахьед, кхин верг, кхин верг, цара именно цигара собрать а деш, и ахча хьакхочура шуьга, хьакхача, в каком количестве кхочура и Масхадовга? ХӀунда аьлча оцу аудиош чохь жаловаться деш ву и шийга, вообще дӀадала цхьана группе, дӀадала 500 доллар а доцуш Ӏаш ву ша боху, жаловаться деш ву-кх оцу аудиош чохь. Делан представительш ду бохуш дуьйгӀна, тайп-тайп, бес-бес нах бан хилла оццехь. Суна хьалха мел кхаьчнера, хьоьга мел ахча кхаьчнера, ас цкъеллиг цкъа Аслане хаьттина дац, ну, цхьа хӀума хаьа суна. Тхан и положение, хӀинца тхан положение хӀоттале, за 2 дня тхоьгахь всего 90 тысяч доллар ду. Воюющая сторона, йон, тӀаккха командующим фронтам 2000 долларов от силы луш дара, примерно, ну, доцуш дерг. И ахчанца болх жимма бакъдерг ледар яра, и представительш барий-м хаьа, ну. 2001-чу шарахь ду-кх иза. И цхьа шо цхьа а копейка доцуш дӀадахара-кх вай, хӀинца хьуна и дагадогӀу ца догӀу ца хаьа суна, цхьаьнниг цхьана командующийна цхьа а копейка доцуш. Шайн таро е юьртахь хьенехе ала, милехе ала, гергарчуьнга ала, нахе гӀо дайта, цхьаьллиге цхьа дан арарчу поступление яц. Ара, ахь буьйцу и представительш буй, цаьрца цхьа гор копейка чу даийтуш дац. Нисса цхьа шо, 91-гӀа шо, шолгӀа шо, и хан ю, оцу хенахь цхьа а копейка ца кхочуша Ӏийна суна дагадогӀу, хӀунда аьлча со командующий вара, тӀаккха соьца нах бара тӀебогӀуш, хьеший а хуьлура, тӀаккха кара хӀума дезара, блиндаж ян, хьуна хаьа-кх, мел ахча дезара. Ахьмад, Мухьаммад, шу и блиндаж ян ахча а доцуш, 2001 годе Ӏаш хенахь, как раз оцу шарахь, хаза шен двухэтажный особняк чохь Ванесса Редгрейв яц, английский актриса ю-кх иза, цуьнан цӀийна чохь Ӏаш хилла-кх Закаев вац. Йо, цул тӀаьхьа хӀинца дуьйцу цо, масийтта передача хьалха хьаха а дира ас, и ша чӀогӀа шен дахар хала ду бах цо. ХӀунда аьлча сарахь шен хӀусамненца театре ваха йиш яц боху. Шен спецслужбашера ша охранять веш волу агенташ бац, уьш реза ца хуьлу боху ша театре вахча. Мича хенахь дика ма дац цунна лела. Да, хӀинца в плане безопасности цхьа проблема хир йолу дела. Я никому не пожелаю, цитировать деш ву шуна со, я никому не пожелаю такую судьбу. Иштта хала положениехь, атта положениехь Ӏаш, Мухьаммад, уьш а ца хилла ала гӀерта со. Хала ду и. Хала хӀунда ду хаьий хьуна? Цкъа дуьйна шен къам доьхкина, тӀаккха шен накъостий боьхкина, шен мохк боьхкина, ваха а вахана, цхьана стагана тӀаьхьа а хӀоьттина, оццул цӀий а Ӏанийна, дӀа а вахана, шена ялсамане хир ю моьттуш дуьнен тӀехь лелла иза, тахана театре ваха йиш яц шен зуда юххе а хӀоьттина. ТӀаккха цхьацца йолу запреташ ю, тӀаккха доккха хӀума ду-кх цунна тӀедиънарг. Оцу стагана цул доккха хӀума цхьаллиге цхьаъ дац. ХӀунда аьлча тахана вахе санна, аса шен дӀо цхьа, шен цхьана участка тӀехь цхьа ша охьа а, ша куьйгаш Ӏуьттуш, оцу юкъара а ваьккхина, тӀе хӀума а йо, кечло а гӀур вара аьлла, валош вац иза. Цо я 10 шо, 15 шо чухь ца даьккхина, 15, 20 шо чухь ца даьккхина цо. И дуьххьарлерчу дийнахь и тӀом чу а биъна, шен къоман ямарт а хилла, дерриг хӀума дохка а доьхкина, предатель хилла, массо а хӀума хилла, шена и диканга хир ду моьттуш, шена ма хетта, ког дӀахетта ша вехар ву моьттуш, дӀо а ваха а вахана, махках а ваьлла, массо а хӀуманах а ваьлла, хӀинца воккха а хилла иза. ТӀаккха йиснарг и цхьа зуда бен ян яц цуьнан, кхин мохк бац цуьнан, кхин къам дац цуьнан. ТӀаккха и зудчуьнца шен театре ваха йиш ца хилча, къа дац цуьнан. Вот и ду-кх иза. И важа вай ахча дийца дуьйладелча, цига ахча хьакхаваьлча, Березовский хилла-кх. Ещё где-то с 98-го, 9-го года шен контакташ а йолуш, цхьайолу уже доказательстваш а йолуш хаьа вайна, Удугов стороны цо йина йолу телефонный переговораш 2,5 единицы хьадойти яхь бохуш, иза Дагестан чу баханчул тӀаьхьа, и аудиош в открытом доступе ю и. Вай, суна хаттар, оцу Масхадовн отношение, оцу Березовскийн, и хаьа хьуна, муха яра цуьнан отношение? Цкъа цкъа оцунах лаьцна оха хабар цкъа а къамел дина дац, ни разу Березовских лаьцна. Но Березовский тхуна юкъахь, тхан понятиехь, хӀара тӀом вайн чу беанарг один из главных виновников вообще с их стороны, даже не сколько даже и Ельцин настроить вина, хӀокху чу тӀом болу тхан Березовский, тхан мостагӀа вара, тхан хӀинца тхуна юкъахь. ТӀаккха вайн ма хаьара, вай тайп-тайп декъаделла дара, по фронтам, по районам, по регионам, по религиозным течениям и так далее. ТӀаккха цхьацца нахана цо гӀо дина хилла, суна хеза, гӀо дина бохуш. ТӀаккха гӀо нахана ма ле цо дина гӀо. А нахана гӀо дина аьлча, цхьа обычный, цхьа рядовой нохчашна. Цхьа хьалха цхьа нах буй. Цара эццахь болу шайн хӀокху бохь шайн нах бу, тӀемалой бу, группаш ю, фронташ ю, оцунна ахча аьлла. И ду, хилла хир ю церан. ТӀаккха, ну, цхьа хӀума ду, цхьа интересно ду аш шуьга хӀуманна. ТӀом чекхболчу хенахь, вплоть до 945 года, евреи поставляли немецкой армии бриллианты. Казалось бы, нонсенс ю, доьхна хӀума ду-кх, дуй, евреи поставляют немецкой армии бриллианты. ТӀаккха кхуьнан тӀаьхьакхиъча, хӀунда деш хилла цара? А бриллианты, ну, бриллианты аьлча, алмазы. Алмаз. Они поставляются военной техникан цхьацца оьшуш хилла. Максимум гӀелъеш яра немецкий халкъ, армия, максимум. Я ши хаьа царна, всё равно уже проигрывают. Всё равно максимум кӀел бохуьйтуш, максимум. ТӀаккха ас эцарна юха, ас сайн ойла яра Березовскийс. Максимум вайга дуьхьало йойтуш, вайн ницкъ хуьлуьйтуш, вай кӀел дохуьйтуш, вайн шен демаре дохуьйтуш. Доцург Березовский ахча хьаэцаш волу стаг, суна иштта бен ца го. Это уже другие люди, и кхин нах бу уьш. ТӀаккха ас хӀинца юха а боху, самым главным виновником хӀара вай тӀема даже больше, чем Ельцин, эр дара ас, суна и Березовский. ТӀаккха и Березовский шен доттагӀа а ву бохуш, иццалц а хьалелаш ву, и Закаев оцу Березовскийс снабжать а веш, цо кхаба а кхобуш, иза Лондонехь хилла, хӀара Лондонехь хилла, цхьаьний до конца Ӏийна а ву, ши цхьаьний церан дех вечерний цхьа приёмаш ца хуьлу, цхьа шай цигара дехха разный сарч хӀума а ду вай. ТӀаккха иштта сравнить дича, цхьа жиммала причинно-следственные связи если выстроить, тогда становится понятным, какую политику вёл этот человек и продолжает, пытается продолжать вести какую политику Закаев. Чингиз, ахь и доладалле цхьаъ а диц ма делахь. Нагахь санна, и стаг вайн къоман цхьа пайда бан гӀерташ хиллехь, цуьнгара вай цхьана пайдане ладуьйгӀуш хиллехь оцу хенахь. И Закаевций, Шемалций цо и ахчанаш луш гӀо дичу хенахь, оцу Закаевга тахана хатта дезаш дерг, Масхадовца мацуза встреча яйтара цо Березовскийга. Цкъа а яйтарий цо? Цкъа а, аса цуьнга хатта дезаш дерг дуй? Цкъа дехьа дуьйна верховный главнокомандующий ву Масхадов. ШолгӀа дехьа дуьйна президент ву иза, къоман хьалхаваьлла стаг ву, а Закаев министр ву культуры. Закаевца встречаться хӀунда до цо, цуьнца герго хӀунда до цо, цуьнца военный стратеги хӀунда юьйцу цо, организовать хӀунда йо цо и военный операцеш. А хӀокхехь волчу Масхадовца ни разу встреча хӀунда ца яйтина цо цуьнца, или ни разу цо йина предложение юй, Березовский шаьшшинга йина предложение, Масхадовга иза дийца хӀунда ца дийцина цо? ХӀунда аьлча, вай, цуьнца бохург, цкъеллиг цкъа шена ца хезна Масхадовс Березовских лаьцна дуьйцуш. Действительно, цкъеллиг цкъа суна хезна дац. Просто уьш цо использовать беш, и боьха хӀума ю алар доцург, цкъеллиге цкъа Березовскийгахьа, как товарищ, как даже переговорщина любой агӀор дуй, цкъа, хӀунда аьлча И нагахь санна иштта ца хиллехь, тӀаккха Закаев хьаьнгахула герга тесна, нагахь санна шен верховный главнокомандующий реза а воцуш, цунна хӀун ду ца хууш, кӀел дӀаш лелийна хӀуманаш ма дуй уьш. Цундела яцара цхьа агӀо. ТӀаккха, Мухьаммад, хӀинца и контакташ юьйцу-кх вай, хӀинца тӀом дӀабирзина 96-й годехь, 12 мая 97-го года йолу президентский выбораш хилла. ТӀаккха и президентский выбораш дӀайоьллучул тӀаьхьа кхузигахь цхьа экономика, здравоохранение, образование, кхийолу сфераш цхьа меттахӀотто контакташ хила ма еза оцу куьйгалхочун, хьалхаваьлла, республика хьалхаваьлла куьйгалхочун. ТӀаккха и контакташ оцу российский агӀоца иштта и контакташ а йоцуш, цхьа а хӀума а кхузигахь далур доций, контакташ шаьвига, кхечу аьлла хета-кх суна. Амма оцу 98-й годехь дарий шариатский суд подать йина против Масхадова, хьоьгахь российский паспорт а ду, хьо российский паспортаца араваьлча, хьо национал-предатель хуьлуш ву аьлла, Басаевс обвинить винера-кх Масхадов. ТӀаккха хӀинца ша президент хӀоьттинчул тӀаьхьа Масхадовс именно с российской стороной хӀун контакташ поддерживать йора, вайда? Хьаьнца встречаться дора цо, хьаьнца хӀун переговораш йора цо? Вай хӀокху российский посольство санна представительство ма ярий вай аэропортехь. Яра. ТӀаккха и церан и представитель постоянно сих-сих, Власов, вара, шпигун, вара. Хьаоьхуш, дӀаоьхуш, постоянно и связь яра, прямую. ТӀаккха цо Ельцинца телефон йиттина, ца йиттина, суна ца, со оцу телефон тухуш, суна и цунна дерг ца. Но напрямую именно и представительство, и цуьнца бохам беш вара. ТӀаккха российской стороной вай хӀун, вай мирное время, мы уж сегодня вроде договорились, через 5 лет будем говорить о независимости, давайте будем жить мирно, а лишь вай дӀахӀоьттина ситуация йолчу хенахь. Массо а агӀор, массо а министерствош, массо а бохам беш ма ярий. ТӀаккха эцар де хьуна, шаьш хӀара дийр ду, важа дийр ду, шаьш тӀаьхьа де хӀара чу тотта церан бизнесменаш, цхьацца министерство, министрш, схьа а яхара, шаьш хӀара дийр ду, важа шуна дагавогӀий. Цхьа казах вара, мил областехь вара и? Томский областехь вара, эца агӀор цхьа казах вара губернатор. Цара шаьш хӀара загнать дийр ду, шуна гӀо, и движение чӀогӀа яра. Мила тӀаккха цунах гӀехь смягчающие обстоятельства в отношении Ичкерии и с Россией уже дӀайолаелира. ТӀаккха вай де хьуна, Советский Союзехь хилла вай интеллигенция, руководители, хӀара халкъ шен дуьхьа кхоьллина берш, уьш реза бацара. ТӀаккха хӀо чохь де хьуна, кхечу пачхьалкхерий, хӀо гонах йолу областехь кечбина болу маж йолу кӀентий, иза хьасан маж йолу кӀентий, уьш реза бацара, мы революцию мировую сделаем бохуш. И багахь долуш, на самом деле, хӀо чохь пачхьалкх хила йиш йолуш яцара. ТӀаккха собрались именно массерий, ас юха, ас хьалха аьлла, и кхечахьа аьлла ас, кроме президента и этого народа, все остальные движения, практически все остальные движения, царна хӀо чохь тӀом хила лаарх. ТӀаккха цхьа де, цхьа буьйса, экономика хӀун муха йийр яра те, хӀун дийр дара, хӀун, хӀун дийр дара те, Махьмадан областан хӀун, районан хӀун дийр дара, хӀун район хӀун дара, цхьа буьйса ойла са даийтина дац, къасладик, цхьа буьйса. Цуьнан ойла яйтина яц. Цхьа буьйса, хуьлий цхьа буьйса, хӀаьта подумать, хӀун дара аьлла, оцу шина шарахь сов вай хилла положение яйтина яц. ТӀаккха, ва охьадилла шариӀат, ва охьадилла шариӀат, ва охьадилла шариӀат. ТӀаккха со чохь ву, и закон ша подписывать, со чохь ву и волча. 99-м году дара. Ша Делан чӀагӀо ма йогӀу хьанех, ша ар кеч, ар догӀу ша, куьг таӀ догӀу, ввести полное шариатское правление, отменить конституцию, цхьа дерг, цхьа указ шун хаьа. Через полгода ах шо хан яра ма цо тӀом хир ма бу. Иштта соьга схьаалц. Шен зама ю массо а мана, цундела хӀо чу тӀом богӀур болуш бара, ба безаш бара. Все стороны, которые заинтересованы хӀо чохь тӀом хила, тӀаккха были удовлетворены, но Дала мукъалахь, все, кто был заинтересован, они ушли, вообще, аз юкъа ца нисбе, российский Ӏедало, уьш цхьа аз юкъа ца нисбе. Одна из частей, эр ду-кх вай, сопротивления, одна из частей, им была передана власть, всех остальных кинули, дӀабехира. Иштта хуьлуш ду и хьан гӀуллакх доцче гӀерташ, хьан халкъан Суна ахь цхьа хӀума дешира Шамил, имам Шамил аьлла. Враги приходят не пешком, они приходят на плечах предателя. Да. Практически иштта нисделира хӀара вай шолгӀа тӀом болчу, бакъдерг аьлча. Муьлш бу аьлла хета хьуна предательш? Ас цӀераш даже яха а ца боху, ну, хӀун дина, хӀун лелийнарш предательш хета хьуна? ХӀинца экономическая блокада ю хьуна, нефть дӀадохуьйтуш цхьа, пример. Экономическая блокада ю, а нефть дӀадахийча, цхьа духкуш ца хилча, хьуна хӀокху чу капек яийш ма яц. ТӀаккха Россия, ну, шен определённый, шен по министерствам шен кхуссуш йолу капек йоцург хӀокху чохь, цхьаллиг цхьа литр нефть практически дохкуьйтуш ма дацара. ТӀаккха хӀун дора? Аслан, Дела, вайн атӀел шайна хӀара, сацъел шайн машинаш сацъяхьара, скважинаш Ӏадийхьара, захваташ ма яхьара, и нефть доьхкуш дан вайн жима аьтту хила там бара, аьлча, а чохь вистхилча, нах эхь хетий совцара. Появлялись люди, ас юха ба, ас цӀераш йохур яц. Появлялись люди, цара хӀун дора? 36-й участкера дуьйна, да, ши машен, хьуна вот тебе 10 тысяч долларов или ахча дон, ши машен бензовоз загрузить, я нефть. ГӀали юкъ йолу чекх яккха. ТӀаккха хьо гӀали тӀе йогӀур ю хьуна дага ван, хьо кийча вац, хьан кийча вац. ТӀаккха ва, хӀа, я, хӀа, хьан ян мегаш хьо, суна хӀунда ца мега? И начинается. ТӀаккха и вай джамаӀат движениеш, пусть будет 5%. Изначально бахьанца тӀаьхьара, 5% бала болуш, Делан дуьхьа гӀазот, шариӀат хиллехь, 90% главная цель уничтожение чеченского государства. Вообще, эца хенара. ТӀаккха иштта яра саботаж яра. Ас перечислить ма йира цул хьалха болу нах. ТӀаккха хӀокху чохь внутри самого государства Ӏедалехь болуш, хьагӀ олий, хьо хӀунда ву, Аслан, президент, со ма вара хила везаш. Мел вара вай кандидат? Вот. ХьагӀ юй. Эти люди тоже примеры. ТӀаккха саботаж яра хӀокху чохь чӀогӀа. Хьалава, естественно, хьан противник, хьан враг, соответствующий, его разведка тоже работала, шен болх беш нах. Вай кегийрхошна, вай, о, жамаӀате бахана. Цхьа жамаӀатца бала болуш бацара и кегийрхой. Царна ламаз дац цхьа. Машина дали, деньги дали, автомат дали, делай, что хочешь. Да, и ма ду. Далла бен подчиняться деш вац. И да, и дукха де, кегий ца ган, хӀун деза, комсомольцаш, ма, царна, ну, башха. Всё. А вот цо вало, со хьалха ваьлла, вало до хӀуна ден, хӀара де, важа де, хӀара сацаве, хӀара ве, хӀара дӀатаӀа аьлча. Цунна хӀун ду, им цхьанне хуур долуш ду. Иза дара, тӀаккха дара. ХӀинца хӀокхо, дуккха хӀумаш дара. ВахӀица ас нийса цӀе ца яккха суна, нисвийр ву со. ТӀаккха со жимма сайн хабар алсам дийцаре терра уже со вахана вац. Со министр обороны Ичкерии хилла ву. Со чу веллана, срок яьккхина ваьлла вац, цхьа де хир ду сан. Цундела аса кхин галдала дисина хӀума а дац, цундела ас ма-дарра цӀе йоккхур ю долчу хӀумане дуй. ХӀинца и вай буьйцуш болу нах буй, уьш, хӀинца хӀокхо буьйцу и 10 тысяч доллар делла, и машинаш дӀахьовсош берш, тӀаккха и машинаш, автоматаш лой, Дала бохург дичхьана, шу кхин тӀехь шу хьаькам вац шуна олий, и бераш арабохуш берш, которые ламаз дан ца хууш, цхьаьллиге цхьа бусулба динах лаьцна цхьа а хӀума, ну, шайн кегий болуш дуьйна хӀокху хьала кхин цхьа а бала боцуш болу и бераш, Ӏехош берш, уьш уггар хьалха с первого дня, церан уггар коьртанга Яндарбиев вара, цул тӀаьхьа Удугов вара. Тхан президент, верховный главнокомандующий, вице-президент, цуьнан накъост, цуьнан дерриге дахеташ дезаш волу Арсанов Ваха вара, и Басаев вара, ша мел верг вара. Тахана хӀинца Закаев оцу хенахь, бакъдерг ала деза, иштта цхьа, оцу хенахь, и цхьа, Даже цунна багале яц, шена меттиг ца йолуьйтур-кх цо вахийта. Массо а фронтехь вара иза. Ну, хьалаьцна дуй, и оццул цхьа дукха яхьаш йолуш стаг вара иза. Массо а юккъехь вара иза. ТӀаккха цундела оцу наха кечбеш бара-кх и нах. ХӀинца вахийта ма-бохху, хӀуъа дина хӀокху чу бало безаш тӀом бара-кх. ХӀуъа дина, нагахь санна и дӀора гӀант дуй, и гӀант, массо а оцу гӀанте хьоьжуш вара Аслан тӀехиъ волу гӀант дуй иза. Иза гӀант хьаделлачул тӀаьхьа вацара иза цуьнах пачхьалкхе дагахь. Ну, дӀо Березовский селла задани юй, и чекхъяккха цунна атта хир дара. Оцунна бен и гӀант дезаш вацара уьш, цхьаьллиге цхьаъ. Оцунна использовать дан и гӀант, хӀуъа дича, я оха бохург хир ду, я тхо хир ду, я цхьа а хир дац. И дара кхетахь дерг. Вай, эстехь, цхьа олан эстехь. Шариатский закон вести йира Асланца. А и вести динчу хенахь ас хьан аьлла ца олу, тӀаккха тхуна оьшуш дац шариӀат Аслана кхайкхийна. Во. Аслан соьга дичнахь аьлла. Валла, бакъдерг ду. Аслана кхайкхийна шариӀат нам, тхуна оьшуш дац. ТӀаккха ас сайна и хезча, ас элира: Аслан, ахь хӀун уступкаш йичи, ахь хӀун дичи. ХӀуш тӀом хир болуш боху, бан гӀерташ боху хир. Цуьнан цхьа а цуьнга абсолютно шеко яц. ТӀаккха цундела и олуш волу стаг юххе а хӀоьттина. Кхайкхийний шариӀат? Алхьамдулиллах, Аллаху акбар аьлла, тӀаьхьа а хӀоьттина, цо бохург дина. Тахана и волахь, кхана и дӀа а ваьккхина, хьо а хӀоттийна, вперёд, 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 дӀадаха дезаш ма дарий вай. ТӀаккха ровно наоборот. ТӀаккха хӀинца даже хӀокху чохь цо шариӀат кхайкхийнера, закон отменить дина, дина гӀаддайн дом. Ца витан, ца витан. ВахӀа динера. Вай, дӀа элира цхьайолу министерствоша, российский министерствоша, оха республике цхьа ахча хьадоуьйтура аьлла. Практически все. Практически все. Практически все министерства, шайн-шайн по направлениям ма дарий, ну, определённо шайн даийтора, но ам ца даийтора, тебе выделяется 10 рублей, попадает 3 рубля. Дара хьадохьуш, догӀучара хьа, шайн уьш ма бац, церий ма бара, къе ма бара, уьш царна, ма шайна ма еза царна. Ну, и церан и дӀайоккхуш йолу часть кхузахь болчарна хаа ца хууш, дӀайоккхуш-м хила хир яц хьуна иза а, яций? ХӀокхарна так, охара хьай. УьресагӀаш я уьш яций, дац те? Вот тебе положено это, мне это, тебе. ТӀаккха иштта и контакташ а еш, кхидӀа а церца цхьа по-умному политика вести еш, и цхьа ресурсаш хьаэца кхидӀа возможность яри цигахь? Дела даха, ас юха боху, и нах Ӏад йинехьара, хӀара хӀокху чу тӀом бан гӀерташ болу нах Ӏад йинехьара возможность яра. Мы могли жить, муха эр ду, вот, отношения муха хила тарлора вай, хӀинца Таджикистан, Армения, Грузия, иштта дӀа ца довлуш, пророссийский политика, российский ареал политики, иза юкъахь долуш вай Ӏайш йолуш дара. Так, цунна Аслан реза вара. ТӀаьхьарнна тхан и положение нислучу хенахь, яздина, цул хьалха ду, цо яхьийтина кассета суна дика дан ма ду. Какие возможны уступки с нашей стороны, хӀун хила тарло, общее оборонное пространство, там, русский язык вообще, русская цивилизация олу вай хӀинца. Иштта иза, бераш дешар, институты, образование. В общем, та дукха. Кхин хӀун дара, вай, так, чӀогӀа интересно. Массо а хӀума дара, и дара. Так, но экономическое, общее экономическое пространство, общее оборонное пространство, но, олу, в составе Российской Федерации, и дош дуй, это было неприемлемо. ХӀунда аьлча, и ради этих слов, ду-кх вай, хӀунда аьлча, и перспективе дара и. Тахана мы независимое государство, в экономическом плане, дӀадахча шен хенан яхалла. ХӀинца, смотри, Грузина хӀун до, Узбекистана хӀун до, шайн луъучу хенахь хуьйцу цара шайн политика. И санна вай хила тарларна тахана хотя бы минимум взять. Но главное, хӀара независимость. Ой, а до этого цхьа 10 минут хьалха элира, вопрос о независимости будем решать через 5 лет, аьлла. Вот это что подразумевает? Это подразумевало, вай подготовимся за 5 лет. Вовшах хьовса, хьовса, юха референдум йина, спросим у народа, и потом решим о независимости. Иштта договор дара иштта. И в каком году? 97-м году, да. Масхадов Ельцинца встретиться динчу хенахь? Масхадовс Лебедьца встретиться динчу хенахь долу дела. Хасавюртовские соглашения. Хасавюртовские соглашения предусматривали, что в течение 5 лет, то есть до 2001 года, в Чеченской Республике Ичкерия будет проведён референдум, где... Не, не, через 5 лет. А, через 5 лет. В течение 5 лет мы будем и гергарло, экономические отношения и так далее, и так далее, притираться. Даже были, приезжали северокавказские области, областяш Российской Федерации, приезжали губернаторш бахка баьхкина, Ханкалахь дагадогӀу, вай вовшахкхетта, цхьа дика отношенеш йолуш, дӀайолаелира. Вай, тӀаккха 2001 году хуьлу-кх и яйеш или 2000-м? В 2001 году. В 2001 году яйеш и референдум. А къомиг дӀаэлла дарий вай, иштта договорённость? Дела дан дара-кх. Дара. Телевизор чу хьан дуьйцуш дара-кх. Дера, дера. Массо а меттахь дара-кх. И договор. Дела, российское телевидение чухула дуьйцуш дара, вай чухула дуьйцуш дара. Оцу хенахь цхьа а хӀинца и вай буьйцуш болу нах цхьа а дуьхьал боцуш, уьш реза болуш, тӀеэцна. Цхьамма элира-кх, Масхадов более российский губернатор, чем президент Чеченской Республики, цхьамма иштта хӀума дара. Цунна чӀогӀа лаарна, цунна чӀогӀа лаарна, и отношенеш, хӀунда аьлча и военный хилла, гӀазкхаш юкъахь хилла волу, офицераш юкъахь хилла, дош ду, и дош дара цо чӀогӀа ларо дара. ТӀаккха чекх ца долуьйту, тӀаккха мировой политика ю, тӀаккха имперская политика ю, тӀаккха вай жима къаьмнаш ду, тӀаккха вай нохчаш ду, берите сколько хотите аьлла, юьхьиг йолаелла ма яра, юьхьиг йолалучийн берите независимость, сколько проглотите аьлла, Ельцинца аьлла йолаелла ма яра. ТӀаккха и война наша, к примеру, Первая война особенно. ТӀаккха не потому, что мы не знали историю, вай институташкахь, российский институташкахь истори хууш нах ма дуй, вайл чӀогӀа хууш берш бара вай цӀахь. Российский арми йойза вайн, церан истори хаьа вайн, и пачхьалкх муха ю хаьара вайн, но тем не менее, уьш бахка а баьхкина, хӀокху чу хьа баьхкича, вайн нах дац ца алийта. Прежде всего, со санна простойнаш бу, вай нах дац, вай нохчийн нах бац, дуьнен чохь, историхь ца алийта, мы все пошли туда. И ду-кх. ТӀам тӀе. Вайн тӀе гӀоьртинарг, вайн, со санначарна тӀе гӀоьртинарг, тӀом баьлча пошли на войну. ГӀазкхи ма, мы воспитаны именно в культуре российской истории, надо защищать Родину. Вай, динца ахь элира-кх, Масхадова уже ближе 2003, четвёртый год, что он предлагал России, на какие уступки был готов пойти. Как раз архивные аудиозаписи вайгахь об этом. Первую запись латяньш. Такое. Общее военное пространство. Вот. Южные рубежи границы России. Вот. Военное присутствие России на территории Чечни. Вот. Совместная оборона. Кхидерг, пожалуйста. Вот и меттехь къастор ду вай, дегӀана, кху чохь военная база хила еза, кхин хила деза, кхин хила деза. Иза метте цу соглашени тӀехь яздина хир ду иза, дегӀана. Вот. Цу соглашени тӀехь яздина хир ду иза. Вот с этим мы согласны. Мы не отказываемся от присутствия российских войск на территории Чечни в плане безопасности России и безопасности чеченского государства. ТӀаккха в плане территориальных интересов России на территории Чечни, вот, около вай территории тӀера им не грозит опасность. Вай территория тӀера тешам бехк хила йиш йоцуш. В этом они имеют определённые права. Определённые права. Вот. То есть, цкъа хӀокху вай территория тӀехь военный базанаш хир яц цхьанний пачхьалкх. Вот. ГӀазкхийнаш хила мега. Надо договариваться. ШолгӀа, цхьа военный договораш, соглашенеш ни с каким НАТО и так далее, значит, в категорической форме. ГӀазкхаша хаьттина бен, значит, всё это исключается. Вот. Цхьаьнцций цхьа коллективная безопасность кхидерг только с Россией. Вот, и дари со дуьйцу тега. Ас лично гӀазкхийн мотт перевод дина юкъе. Къамел дуй? Ас лично гӀазкхийн мотт перевод дина и, передать дина и, аса сан функцеш кхин ма яри, сан болх кхин бара, ас сайн болх бина. Сайн айса бан безаш болх, аса оха тахана Мухьаммаде аьлла, ас сайна тӀебиллина болх чекхбаккхалц бо. До конца бо, ас сайн болх. ТӀаккха и долуш дара, тӀаккха ас юха баха, мы, любая война заканчивается миром олуш ду, или проиграл, или миром. Цундела эсте даьхкинера, кхин цхьа хӀума дара. ХӀара вай йолучу хенахь, когда начала Завгаев йолучу хенахь, когда в Москве пошла борьба за власть между Ельциным и Горбачёвым, у Горбачёва был план всем автономным республикам, в том числе вайниг тӀехьа, съезд создайте, провозгласите независимость. Потом мы объединимся в Советский Союз, как из 38 ялахь, 36 ялахь союзных республик. Иштта план йолуш яра. И яра йохийнарг, Ельцинс йохийнарг, и план и дӀа а воккхуш йохийна. ТӀаккха берите все, сколько хотите, тӀаккха, естественно, тӀаккха иштта вай движение вайн история. Союз республик, другое слово, синоним, федерация ца хуьлу цунах. Федерация хуьлу, ну, иза практически Советский Союз ма яра федерация, если перевести на слово. ТӀаккха и план яра йолийнарг. Потом вай Завгаев вари эцхьена. Завгаев, он Горбачёв сторонник ма вари, коммунистический. ТӀаккха цундела и дӀа а тоттуш, пришёл другой человек, и пошла политика такая. ХӀетта хӀинца Масхадовс дуьйцуш дерг цхьа иностранный натовские войскаш а хир дац, российские войска на территории республики возможны бохуш, иштта юха-юха и хӀума ду-кх цо дуьйцуш. При этом хӀинца таханлера хӀокху Закаевс хӀинца тӀехь лелош йолу политика. ХӀун ду цо проталкивать деш дерг? Протекторат хӀотто еза вай республикехь. То есть покровительство, внешнее управление боху ду-кх иза. Внешнее управление. И, естественно, человек сам находится в Европе, отстаивает, проталкивает их интересы. Это означает европейское покровительство, европейское внешнее управление. Европейская политика. Латяш и предпоследнее видео. Палестина хилларг ду и. Палестина юй. Вот цунна хилла ю ещё в те времена Англия, в европейском пачхьалкхаш екъа а екъа. ХӀинца и до сих пор это вайн кӀелхьара ца боллуш Ӏаш, по-моему, Палестина. Вот и предлагать деш ву-кх Закаев как раз. Выступление Закаева аьлла видео латяш. Чеченская Республика Ичкерия должна находиться под международным протекторатом хотя бы 5 лет, 10 лет. Я не знаю, сколько это займёт. Мы должны находиться хотя бы минимум 5 лет, максимум 10 лет. Должен быть международный протекторат. И мы сегодня уже работаем над этим. Цкъа Закаевский, цкъа зуда юкъара, тоже цуьнан группа юкъара. Возможна ли дислокация натовских баз на территории Чеченской Республики Ичкерия? Это очень интересный вопрос. Конечно, да, это возможно, но только после деоккупации Чеченской Республики Ичкерия. И после деоккупации ЧРИ, я думаю, это будет только приветствоваться. Почему? Потому что в этом много плюсов. Во-первых, мы сможем арендовать нашу землю нашим натовским партнёрам. Закаевский, в кавычках, правительство юкъахь ю аьлла зуда ю, до этого Закаевский дуьйцуш хеза, хӀокхо хеза натовский базаш еза боху Нохчийчохь, аренду царна латта дӀадала деза боху, 5-10 лет внешнее управление хӀотто еза боху Нохчийчохь. Цара европейцаша, соответственно, это не только военное присутствие, но это и чиновники, европейские чиновники, европейский формат управления, европейские законы, европейская культура, европейские, в кавычках, ценности. Иштта предложение ю хӀинца 2025 году на дворе, спустя 20 лет после вот предыдущего, значит, аудио Масхадова, цара предлагать деш дерг и ду, А вай хӀокху чохь, Нохчийчохь долу Ӏедало и ценносташ, наоборот, уьш цаьрца тӀом бан а беза, и ценносташ вай Нохчийчохь цхьанне а агӀор мегаш а яц, Нохчийчохь руководить деш бан безаш берш нохчий а бу, уьш бан а бу тахана. Иштта и политика ю. Нохчийн культура хила еза, нохчийн истори восстанавливать ян еза, нохчийн мотт ларбан а беза, аьлла и политика ю. Иштта разный подходаш гуш ю-кх вайна к будущему Чеченской Республики. ХӀинца ас сайна хеззар ду, хӀинца оха къамел дечарна вахийца более цхьа подробно дуьйцур ду иза. ХӀинца Масхадов тхо цхьаьна долчу хенахь и Англи чу йогӀур йолуш, шайн цаьрга гӀо дийр дай вай, цаьрга вай освободить дийр дай, и хӀуманаш шайна лаа ца лаахь, оцу юкъахь дийца ма дуьйцура. Даиман цо конкретно, категорично олуш дерг, вайна Россел гӀоли цхьаьллиге цхьа пачхьалкх яц. Нагахь санна ас и нийса ца бахахь. Пророссийская политика вара всё равно. Вайна уллехь ерг Россин политика. ХӀунда аьлча вайна цаьрца лелан хаьа, вайна уьш, ну, короче, аьттехьа ца дуьтур-кх цо оцу хенахь, хӀинца и Закаевс дуьйцуш долу хӀуманаш цхьаьллиге цхьа аьттехьа дитина дац-кх цо хӀинца. ХӀинца суна хезчохь иштта хилла, хӀинца вахийта шена хетарг. ЦӀена цхьаммо а дитина дац, массанна иштта хӀуманаш. Аха, пример бахьа, хӀунда дахкара шу ас пхеа шарахь? ХӀинца санна ситуация, когда один народ или одна общество выходит из другой общности, вай выделяется деш, определённо хан юлуш цунна акклиматизироваться дан аьлла дуй. Иза и пхи шо дара вайна, вай в ареале российской политики. Вообще идёт борьба между англосаксонской цивилизацией и русской цивилизацией. Ма юй, иза юкъа нисделла-кх вай, вай дакъазаллина, вай иза юкъа нисделла. ТӀаккха хӀо Асланс и яра, хӀинца, естественно, люди, которые находятся в Европе, церниг бе дуьйцуьйтур долуш ма дац, эццахь ас тӀедаьлча. Цаьрца эццахь дерг дуьйцу европейский. Ткъа хӀокху вай хиларх терра, ас Россия, Советский Союз вай Ӏарх терра, и менталитет, и ма дарий вайга, массерий тхан чохь, хьо шуна кегий ду. Но тем не менее, ас бах, хӀинца хӀо чохь хӀоьттинарг, кроме этих двух слов. В составе Российской Федерации ду, дац аьлла, и ши дош доцург диснарг, всё, что мы хотели, к чему мы шли, чего мы добивались, пример, ду-кх вай, хӀунда ради Аллаха, ради народа, олу вай, пример. И ма дарий, дуьххьара ю ас хьуна аьлла, дуьххьара тӀом баьллачу хенахь, вай, со санна дерш муха бусулба бара, муха иман тхан дара, Мухьаммадан дика хаьа, дуьххьара эха шарахь Аллаху акбар ала эхь хеташ дера, ну, потом уже само собой, юкъа долуш дуьхьа. Ткъа Делан дуьхьа, халкъан дуьхьа, халкъан аьтто бан гӀерташ. Яра-кх вай цель. ТӀаккха гуш дерг, арахь дерг эцу хенахь хаа а ма ца хаьара, хӀо чохь дерг бен вайна хӀунда, всё, вайна цхьа а ма хууш дацара. ХӀинца иза юкъа вайн нисдалар бахьана долуш вайн ницкъ хилла. ТӀаккха, естественно, хӀинца хӀо чохь бохучун дуьхьал аьлларг, естественно, он враг. Иштта ду. Ткъа хӀо чохь дуьйцуш дерг церан враг ю. ТӀаккха ахь цунна хӀуъа баьхчи, буьйхам ю баьхчи, хӀо Мухьаммадан хьо буьйхам ю баьхчи, всё равно иза юкъа нисделла вай. ТӀаккха хӀинца мы должны искать пути, иза юкъара муха дойр дара те? Вай нормально, вай кхин цхьа хӀума аса Мухьаммаде элира, оха шен ма вай тхойш схьавогӀучу хенахь ма, хӀо чохь дийца мегаш, ца дийца мегаш, тхайн юкъара хӀумаш дийцина. ТӀаккха вайна Дала шен мукъалахь, вайн ас аьлла, ас вай цӀахь олуш ду, кхечахьа олуш ду, исторехь цкъаллиг цкъа, исторехь цкъаллиг цкъа вай халкъ хӀинца санна положение хилла дац, дика дахар ю, дахар хӀинца санна тоделла дац. ТӀаккха хӀора кетӀахь цхьаъ-шиъ маше ю. Тхан неноша цхьа хӀума элира, схьалаца аьлла моьтту суна, масийтта шарахь хьалха ду и. Хьанех, дальнобойщикаш хӀун ду хаьий хьуна? ХӀун боху хаьий хьуна дальнобойщик? ХӀун дӀасабоьжуш болу деха машинаш? Ӏаьржа ялале мы стараемся попасть в Чеченскую Республику в безопасности. Йоккха дас, и онда, и просто так дац, и Российская Федерация до сих пор долу Сибире волу машинаш, шен товар дохьуш волу, так дӀасаваха ваьхьаш вац. ТӀаккха иза онда достижение, вай бакъдерг. И ши дош доцург, вукхунна тӀе вай кхаччийта меш ю. Иншааллах, шен зама ю массо а мана, ас юха бах. Шен зама ю массо а мана. Эс тӀе ван гӀерташ вара Аслан. Он знал будущее, шен зама кхаьчча иза хир ду, но хӀара сохранить далур дацара те. И на этом он и погиб. Иза, тӀаккха и ца дезаш берш ма бай, ТӀаккха у российской власти берриг а дуьхьал идеальный тхо гӀазкхий ду бохуш ма бац, кхин ма серий ма ю разные политикаш. Ю, тӀаккха ша хӀинца 8 марта 2005 года вийна-кх Масхадов. И ша вели цхьа боевой действеш, ша цхьа саца а еш, иштта эпизод а хиллий цу хенахь вай? Это примерно маца сацийнера цо уьш? ДагадогӀу? Скорее всего, февраль, январь, февраль хир ду, иштта хьуна выход динера цара, через Европу выход динера. Шрёдер бохуш вара-кх германский канцлер. Через него иштта выход дича, вай теша а тешира, бакъдерг аьлча. Дог дохуш дара, тӀаккха переговорш йолур яра, иштта, сколько можно продолжаться туда-сюда. ТӀаккха цара тӀаккха первое условие, ахь контролировать еш ю, яц цо чохь йолу ситуация, военная ситуация, аьлла, тӀаккха цара первое условие яра, в течение месяца боевые действия прекращаются, аьлла, в знак доброй воли, суна, я не помню, цхьа событие яра, оцунна аьлла, сацийнера. Сецийра уьш? Сецийра. Массара сацийнера? Первый сацийра. Вай сецийра, но где-то цхьана хилла вайн ца хууш хилла хьанха, но сецийра. Я, Басаев а сецийра те? Сецийра те. Оцу хенахь Басаевна выгодно дацара и дӀадахар. Массо а сецийра. ХӀунда аьлча цуьнан уже. Кстати, из назначенный вар, именно ответственный за это и вар назначенный, Шемер вар, оцунна назначенный. Ага. Оцу хенахь уже цуьнан садоӀу меттиг мелла къевлина хан яра иза. Цундела цунна любой договор дина, переговорш йина, цхьа яцара, цхьа юха цул тӀаьхьа Аслан гӀуллакх дӀа а дахуьйтуш, цхьа иза а долуш. Но шен временно дуй, цхьа садоӀу меттиг езаш. Иза, шен иза массо а агӀор ю положение эццахь, вай положение эццахь. Массо а агӀор йийца мегаш ду, йийца хир тарло. Может быть, тхан гӀуллакх галдаьллачул тӀаьхьа, Шрёдер дӀаваьллачул тӀаьхьа, догӀу Северный поток хьаькам хӀоттийнера, шен адуьйна дакъа а долуш, тӀаккха наводит на мысль эр ду, иза а хила тарло шайн къайлаха политикина. ТӀаккха вукху агӀора тхоьгахь связь ма яри, тӀаккха и связь, эцу хенахь единица бен телефонаш яцара, тӀаккха, естественно, тӀаккха зафиксировать йина хир ю тхо долу меттиг. Тхо мича ду хиъча, тӀаккха зачем нам возиться дальше с ними? Давай продолжим, аьлла. Добить, тхо добить. Вайшимма да, дийцина и хӀуманаш. ХӀинца тахана серьёзный нах, сан накъостий болуш, лекхарчу даржашкахь болуш нах бу. ХӀун боху хьуна аьлча, Масхадов цхьанхьа вен а вийна, иццехьа а веана, девкарвевлла, ицу метте охьавиллина, шена хаьа бохуша, тахана суна дуьхьал ало цхьа аргумент ца юьтуша, со къарвеш, къамелаш деш нах бу. ХӀинца хьуна хаа ца деза, нагахь санна цхьанхьа вен а вийна, и ицу метте хьавалийнехьа, тӀаккха хьо Тхо цхьаьна ду-кх оцу чохь. И метте чохь Ӏаш долуш нисделла хӀума ма ду иза. Обычно санна, массо а юьртахь санна, проверкаш хуьлу, зачистка олура-кх цара, пример. Иштта шен регулярный дора цара, церан шен подвал, бункер я, цхьа бункер я, церан шен помидор, наьрс чу йолу подвал яра. ТӀаккха шаьш полностью вычислить дина, тхо мича ду точно шайна хиъчул тӀаьхьа, они сделали операцию, тӀаьхьа тхо оцу чу дойла, естественно, денахь оцу чу дойла, тӀаккха шен хьовса а хьовсина, шен вордал меттиг хилла, они произвели взрыв, и всё, кхин кӀоргенаш дац, эцу со, вай ма хила делира вай, хила ду. Ну, тӀехӀоьттина даьлла-кх. Хила даьлла-кх. Вай экономический ситуация, хӀинца и экономический цу хенахь хилла йолу ситуация, цхьа кхечу агӀор хилла, ял цхьа гайта гӀерташ, цхьа чӀогӀа къахьоьгуш нах бу оцу Европехь, цхьа налог а ца хилла, шаьш чӀогӀа бизнес развиваться деш а хилла бохуш, ванах уьш республика юьйцуш бу те олий, цхьа ойла хӀутту-кх хьо. ТӀаккха хӀинца ахьа хьо оьрсичуьнга ахьа куьг делча, вайна цхьа тӀех а детташ, любой, Россия Ӏедалца, Россия пачхьалкхца, долу хӀума шадерг тӀехтоха хеташ къамел ду-кх цара, вай агӀо хьадеш долу къамел. При этом, ахьа ма-аллара, не только аэропортехь хилла, и МВД-хь а хилла церан представитель, вайгахь цхьацца кехаш ду-кх, взаимодействие с профильными ведомствами, хӀора министерство шен заключённый договор долуш, шен соглашение йолуш, взаимодействие йолуш, российский артист лелаш хилла, кхин верг хилла, политик хилла лелош, тӀаккха и доказывать деш цхьа один из документов, просто ради интереса хьовсур ду вай, и письмо хьадаьллина иштта третье. Окху письмо тӀехь хӀара зампредседателя правительства Куликкига дӀахьайтина ду Масхадова. Так, 9 декабря 98 года аьлла яздина подпись ю, хӀокху хӀара печать, например, шу контроль. Управление тоьхна хир ду-кх хьо болх бечигахь, наверное. ХӀокху сехьа юкъера контроль. ХӀара дац, хӀара контроль аьлла, да. Кхузигахь в связи с крайне тяжёлым положением, сложившимся в вопросах хлебофуражного снабжения населения ЧРИ, Кабинет министров просит вас рассмотреть вопросы снабжения населения ЧРИ хлебом, хлебобулочными и кондитерскими изделиями и поручить Министерству финансов РФ профинансировать поставки в ЧРИ хлебопродуктов, вспомогательного сырья и оборудования для хлебопечения и в 1999 году за счёт средств, предусмотренных по межбюджетным отношениям ЧРИ и РФ аьлла. То есть, окху юьйцуш межбюджетные взаимоотношения ю, учитывая положительный опыт сотрудничества, то есть есть такой положительный опыт сотрудничества и оперативность в решении вышеуказанных вопросов поставки хлебопродуктов, вспомогательного сырья и оборудования, просим поручить ОАО «Росхлебпродукт». Приложение: программа хлебофуражного снабжения населения ЧРИ на трёх листах. С уважением, президент Чеченской Республики Ичкерия Масхадов. Кхузигахь яздина 6 декабря 98 года, исходящий номер 1063/2, город Грозный. И уже дальше отдельно кадровики дехкина, 9 декабря 1998 года. ХӀокху цхьана документо гойту-кх и Десятки. Каждый день 10 и сан кехаш подписывать деш, дӀабоьлхуш, дӀадахьуш, и шун десятки карор ду, кхин церан любой министерствохь. Десятки, йо, Масхадов куьг таӀийна долуш. И период уггар дика вайн гӀаддайна хан яра. Вай тӀом бина, подали в сторону отошли. Он и вай, подали в сторону отошли, но это не означало, вай оцу гӀор да. Они тоже надеялись, жим, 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 хийцим, вернёмся к изначальным, шайн планаш ма яра церан. Так, мы продолжали хьалха санна отношения, бюджетные отношения, денежные отношения, массо а ма, из России, е ма яри. ХӀора дийнахь дӀа а оьхуш бара вай представитель, хӀора министерстве дӀа а оьхуш. ТӀаккха и отношения яцара, яра, Дела дӀа яра. И хилийта, ца хилийта, и дерриг а доьгӀна, хӀу дохо арабевлла нах бара, с их стороны бара, с нашей стороны бара. Цара и дохо а дира, вай тӀе а даьккхира. Не потому, что Масхадов бехке ву, и цо тӀом ца баьккхина Масхадов. Аса юха а боху, Масхадов хӀара халкъ доцург, биснарш берг, любые организации, общественные, вообще разные организации, хӀокху чохь тӀом беш яра-кх. ХӀокху чохь тӀом беш яра-кх. Все были заинтересованы. ХӀунда аьлча, Советский Союз йолчу хенахь руководитель хӀара халкъ шайн дуьхьа кхоьллина моьттуш болу, они очень хотели этого. ХӀунда аьлча церан бух бара догӀахь, массо а ма дара. Хотели вернуться. Реванш, да? Реванш чӀогӀа лууш бара. Кхин бара, кхин бара. Когда ты говоришь Масхадов, ты говоришь один отдельный Масхадов или ты говоришь Масхадов и его ближайший круг? Масхадов ближайший круг эр ду вай, но ближайший круг Масхадова, это означало три, четыре, пять человек. Муьлш бара уьш, примерно, назвать меня? Са а вахийта вара хьуна, важа Ахьмад-Хьаьжа вара хьуна, важа со вара хьуна. Важа Махьмад вара, Ахьмад вара. ТӀаккха важа Баталов вара вайн, Атгириев вара вайн. Турпалайли вара. И всё. Турпалайли. И всё, по-моему. Ну, цхьа явно, хӀара вара, Лом-Ӏела. Лом-Ӏела. Алсултанов. Алсултанов. Лом-Ӏела ирхпорх вара, в любом случае вара. Иштта цхьа кӀезиг круг. Вай кабинет министров из разных людей, разных районов, регионов, да, хьуна таманна, суна таманна, хӀокху Мухьаммадан таманна хӀиттийнарш ма барий, цхьа нах, специалисташ буй, боцуш шай, тӀаккха цхьа удовлетворить болезненное самолюбие, иштта хьалха бой лел болу кӀентий уьш ма хӀиттаборий, тӀаккха и долуш и положение яра. Ну, аса Российская Федерация юкъахь йолу положение, вай вон яцара, юкъахь дика дӀайолаеллера. Дика дӀайолаеллера. Аслан, дика отношение, Ельцинций отношенеш дика дӀайолаеллера. Ну, ца дийзира. ХӀинца оцу хӀинца вахийта, тӀаккха иштта и лом Ӏела, хӀинца тхуна юкъехь хӀорш цхьа мелла грамотный, образованный политик евзаш, тӀаккха оцу пачхьалкхаш юкъахь дерг хӀун ду хууш, тӀаккха Масхадовна луург хӀун дан хууш болу, Дала гӀазот къобалдойла, Ахьмад-Хьаьжи, хӀара нах буй, хӀорш дика накъостий бара. Дика накъостий бара, хӀинца лом Ӏелас, хӀинца Ахьмад-Хьаьжица даиман цуьнца цхьаьний волуш, хӀинца дукха хӀуманаш тӀехь, цаьршимма оцу хенахь цхьа Шамилна, тӀаккха тхуна юкъахь долу хӀуманаш дац, оцу тӀехь Асланера цхьа мелла цхьа слабость яьлча, охьа а хуий, тӀаккха шен веше санна, лом Ӏелас, Ахьмад-Хьаьжас вуьгура, лом Ӏела шен вовзаре тера. И цуьнга и даже бехкаш бохуш, хӀара важа бохуш, цхьа баккъалла даггара и ларван лууш, оцунах пачхьалкх хила лууш, цхьа политика а евзаш нах хӀорш бара. ТӀаккха цхьа со саннарш, тхо командирш-м, тхуна-м, хӀокхаьрна санна цхьа кӀоргера ца юьйзура тхо-м цхьа герза дерг, оцунца дерг бен, иштта дацара. Делахь хӀокхаьрра дича къамелашка, хӀокхаьрра хӀета хьеггара иза чӀогӀа цхьа хӀуманна тӀе бахка лууш, и цаьргара хьаваккха гӀерташ, оцу юкъара и хьаваккха гӀерташ, цхьа хӀара агӀо мелла цхьа жёстко, цхьа чӀагӀъе гӀерташ къахьийгира, но и вахийта ма-аллара, ницкъ оцу агӀор алсамо нисбелла, церан кризис чӀогӀа а хилла, всё равно ца ларийра. Хьа, суна иза ахь бохуш дерг ду, иза кризис-м хила тарло. Но суна хьагӀ го оцу юкъахь, суна чӀогӀа вообще хӀара дерг дуьне духуш ерг хьагӀ ма юй, зависть олу гӀазкхийн маттахь, хьагӀ чӀогӀа важный фактор ю. ТӀаккха оцо дуьйгӀна хьуна, ахь ван, хӀара хьанех аьлла, ахь цӀе яьккхина, хӀара вен гӀашан бохк беш варе, балхахь варе, гарохь варе, ахь баьхча а дуьйгӀна, далил покажи аьлча, хьан ала хӀума дац, дийца хӀума дац. ТӀаккха хьагӀ-м ю, хьагӀ-м го. 98-й годехь Масхадовна йина йолу покушение хаьа вайна. 97-й годехь предвыборный кампани йолчу хенахь против Масхадова лелийна политика а хаьа вайна Басаева, например. 8-й годехь динарг хаьа, 99-й годехь Масхадовс бохуш дерг массо а агӀор нарушить дина, страшнейшее преступление йина, Дагестан чу вторгнуться дар а хаьа вайна, цул тӀаьхьа Бесланехь и тоже Басаевс динарг а хаьа вайна. Кхин иштта масане хуьлуш, масийтта интервью хӀинца а ю YouTube чохь против Масхадова Басаев вистхуьлуш. И политика лелийна а волу, тӀаккха массо а мостагӀашна мел луург а лелийна а волу, Басаеве царна, значит, можно было, да, получается, Вадим? Почему можно было с Басаевым пойти на мировую? Просто логику я пытаюсь понять. Сан хьуна иза, почему он, аьлла, сан ответ дац хьуна, я не могу знать, цуьнан ца хаьа суна. Считалось в данном случае, и Басаев хилла, кхин хилла, руководитель определённых шен силовых структур, шен цхьа тӀаьхьа тӀемалой болуш болу наха, эцу периодехь и нах, они более нужны были. Иштта ду-кх, шла война. Они были более нужны, хотя они были как бы параллельно, почти параллельно белуш бара, потом цхьаберш объединиться дира. Так, они более нужны были, цундела выход эцу хенахь дуьйна ходдичи, уже он превращался в кхечу кепара дерзара цуьнан положение. Доьрзуш хилла хир ду-кх хӀинца, ас ца боху, суна цо дага, хӀунда ца дира ахь ала, я не могу это сказать. Но Лом Ӏелица хуьлу Ахьмадцин отношения, связь ям яра цуьнан. Яра, вот и дуьйцу ас. Лом Ӏелица, Алсултанов Лом Ӏелица, Ӏалойла, уьш встречаться дина ала ца хаьа, я не решусь, суна ца хаьа хьуна цара встречаться дина, ца дина. Ну, скорее всего, ца дина хир ду. Лом-Ӏелица юкъаметтиг ем яра цо. Вот откуда и мичара хаьа хьуна, что у Масхадова через Лом-Али Алсултанова была связь с Ахматом Хаджи? Суна и хаьа дела, хаьа. Цо се, тхо эцхьа долчу хенахь, Ну, муха дийцина, просто вайн до сих пор и информация, суна хезна яцара, дийца йиш ерг, дийца. Ма кхин дийца хӀума дац, просто он имел связь через охрану его, сон прям хоть кхин хӀума ца хетча, этого достаточно. Через охрану. Муха дара хаьа? Цуьнан личная охрана, президентская гвардия. Эца бераш хуьлу, хаьа, хӀунда ца хаьа. Оцу хенахь чу бохуш тӀом бара. Аслан тӀе вогӀуш вара, Лом-Ӏела Ахьмадан тӀе воьдуш вара. Отношения были. Хосуьрта воьдуш вара эцу хенахь. Оцу хенахь чу бохуш тӀом бара, шолгӀа тӀом чу бохуш бара. Чу бохуш тӀом бара. Оцу юкъехь Ахьмад-Хьаьжи хӀокху чохь хӀинца оха дӀахьош долу, тӀелоцуш болу тӀом буй, оха тӀелоцуш болу тӀом. Цунна реза вацара. Цо бохург вай къам хӀаллакдан некъ бу лаьцнарг бахара цо. Цуьнан хӀинца хӀокхо хьал тӀера чу хьаьжчи, иштта дерриге хӀума го хьуна, но иза тхуна юккъехь хӀора стеган шен узкий цхьа и представление ю. ТӀаккха цо и бахара, оха вай гӀазкхашна дуьхьал тӀом бан беза бахара. ТӀаккха Аслан оцу юккъехь вара. Тхо дара, Ахьмад-Хьаьжи вара. Ахьмад-Хьаьжа цхьаъ вара. Вай барт бан беза бохург дара. Цуьнан гӀазкхашца вай барт бан беза, вай тӀом чу баийта ца беза бахара цо. ХӀо агӀор тха дара, тхо дукха дара, оха, хӀан-хӀа, вай лата деза бахара. А важа верховный главнокомандующий вара. Нагахь санна, хорошо, со ахь бохучунна тӀе тевжа аьлчи, ша цхьаъ Ахьмад-Хьаьжина тӀе тевжара иза. ТӀаккха оха цунна, тӀаккха важа цӀе туьллура. ТӀаккха цо выбрать дина агӀо тахана дукха ницкъ болу агӀо яра. Мухьаммад, шу баккхийчу берг хӀун толам хилла те? Оцу 96-й годехь баьккхинарг и толам а ца хетта, кхин цхьа кхечу агӀо толам а баьккхина, кхин цхьа политика лело гӀерташ дара шу, 97-й, 8-й, 9-й годехь. Ахь делла дош хаттар дуй, оцунна дала я цуьнан дац хьуна жоп, я сан дац хьуна. ХӀунда аьлча тхо ша хирг хир аьлла. Ша хирг хир аьлла. А вдруг хила там бу, а вдруг тхо дала дуьхьал дара. Всё, конец, хӀинца хӀокху тӀехь, или, или, и. ТӀаккха цундела, хӀинца оцунна хьуна дала, иштта хӀунда ца дира аьлла, цхьаьна дас хьуна цунна жоп лур долу хӀума дац, иза вайга далур дац, эцу хенахь, хьо ван, хӀинца со хӀуманах со дика кхеташ вара, хьо ван, и ахь бохург хьахийчи, хьо цхьаьрга цхьа хьо кхетар волуш вац. Кхетар вац сразу, или расстрелять вир ву, или предатель ву аьлла, оцу минотехь дӀакхайкхор ву, хӀунда аьлча, хьо цо бохург аьлла. Цхьа хӀума аьлла, иштта тӀаккха и хьалхара тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа маршонна тӀехь беш бара и тӀом? Бара дера, за независимость. Как, по крайней мере, одна из целей, и маршо ма яра цигахь, яра вай? Главная цель, гӀазкхи маттара даьккхича, независимость. Независимость. Независимость яра я маршо яра? Маршо ю-кх и независимость. Яц де, маршо мир ю ахь бохург. Ахь бохург мир ду. А так, ас ца боху. Масала, хила тарлой государство независимый йолуш, цу чохь болу нах марша а боцуш хила тарлой? Гимн муха яра? Маршо я Ӏожалла. Маршо я Ӏожалла, маршо яра. Ну, оцу разный агӀор олура иза. Независимость гӀазкхех олура, нохчех маршо олура. ТӀаккха вай хьалхара тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа, оха Нохчийчохь маршо яри? Первый тӀом, хӀа, тӀом дӀабаьллачул. ХӀо, и маршо юй, маршо. Маршо при определённых закон, соблюдая законы, к примеру. Хьуна Ӏедало, лелолахочо, кхечо ницкъ беш боцуш, хьайн маьрша, хьайн ма-луъу ваха, хьайн луъург ала йиш йолуш ю и. Эцу хенахь вай в этом плане маьрша дара вай, хьайн луъург дан. Но вай маьрша дацара, хьуна рицкъ лаха, кхечунна лаха, вайн положение дика яцара. В экономическом плане вай вон яра, и в политическом плане вай положение вон яра. Мы были никем. Вай Западо тӀеозош дацара, Россино тӀеозош дацара. Политическом. Маьрша ма хьан да, хьайн луъург да. Маршо муха яра, хӀора стаганна шен-шен маршо, хьайн еза тайпа. Хьайн луъург да йиш яра. Хьайн луъург. ТӀаккха узаконенный дацара, любой пачхьалкх ю, любой пачхьалкх шен закон хуьлу, кхин цунна лелуш. Вай Вай цхьа проанализировать дайтий шуьгара цхьа важный хаттар ду. Маршо ю, Ӏаран, дуьххьара тӀом болуш, сотни тысяч нах байа а бойуш, вайн городаш, боккха мах дӀа а луш, да, маршо яьккхира вай. И цхьа а спор яц оцу юкъахь, къомо маршо яьккхира. Независимость хьан ца еллехь яьккхира. Вайша боху дош оха чекхдаьккхира. Цхьа а къамел дац цуьнан. Дуьнено признать дира, в смысле, президент признать вира, Россино признать вира, да, пхи шо хан елира. Ну, иза, хӀан-хӀа, оха шу признать ца до бохург дацара иза. Ну, оха дийр ду шу, ну, и пхи шарахь кечам байтийша. ХӀун дало хьовсийша, тӀаккха вай охьаховшур ду за столом аьлла, нет аьлла дацара. Ну, и тхан карахь дара и, да. И тхан карахь дара. И маршо яьккхинера. Но дӀо арахь, дехьахь, сехьахь, пачхьалкхаш хӀун ду хьожуш, иццехь санна, цхьа сих делла дуй, сих Россица йолу юкъаметтиг. Мелла сихонца, арахьа йолчу пачхьалкхашца лело дезарг хӀинца Масхадовс дийцина, и цаьрца муха хила деза, хӀо чохь муха хила деза, охьа а хевшина, цхьа умный нах буй, цаьргара хьекъал а оьцуш, политикаш ара а баьхна, оцу пачхьалкхехь, Россехь охьа а хевшина, цхьа делегаци а йолуш, оцунна кечам беш, и долуш, хила дезаш долу хӀума тхан планера дӀаделира. Тхо и Масхадов президент хаьржичхьана, и гӀант къевсина, уже цхьа бутт балале дуьйна, тхуна юккъехь дов доладелира. Тхо уже вовшех лата кечам бира оха. Цхьаьллиге цхьаъ тахана пачхьалкх йолу юкъаметтигаш ю, уьш нисъян, я Россица юкъаметтиг нисъян, цхьаьллиге цхьа агӀо оцу шина-кхаа шаран чохь оха йитина яц вовшашна. И внутри оха дина хӀума дара, оха бохург хӀун ду? Аса ца боху, правительство хӀинца именно Масхадовн круг ю, оцу юккъехь Ахьмад-Хьаьжа ву, оцу юккъехь хьекъалш долуш нах бу. Тхо, ас, тхо оха аьлчи, ну, тхо дара-кх, а цара хӀумма дан ца дуьтуш. А церан арарчу онда рицкъа дара, дарий вай? Шорта чу дохьуш царна рицкъа дара, цаьрга шорта ахча дара, церан ницкъ бара, церан герз дара. Юха тӀаьххьара тӀаккха Масхадов совещание хьавогӀуш дуьйцуш Ӏийр тхойша. Совещание Шамал ма гӀо Дагестан чу, аша тӀом чу бахьар бу аьллачу хенахь, гӀур ву со аьлла, гӀур ву со. Цхьа а пусар ца деш, гӀур ву со. Вот любой ма де хӀара хӀума Шамал аьлча, дийр ду ас, ахь ма дайтахьа. Мухьаммад, ас цундела ма боху, независимый хилча, суверенный а хила ца еза оцу территори тӀехь шен цхьа власть а йолуш, если мы говорим о независимости государства, то это государство на этой территории имеет как бы полное право наказывать, поощрять, решать, устанавливать законы. А бохург нийса ду. ТӀаккха троевластие хилча, троевластие хилча, независимость ю. А, нийса боху. А, чӀогӀа нийса боху. После революции, вплоть до начала войны, белогвардейцы Россехь дуьйхьа шайн гӀехь батальонаш йолуш хилла. Да. Бакъ. Анархия после войны 1, 2, 3 года никогда, нигде ещё не устанавливалась власть. И тем более, и ма хилийта аьлла арабевлла цхьа нах, и государстваш хилча, иштта эр ду вай, государстваш хилча. Яккхий пачхьалкхаш. ТӀаккха нигде в истории, за истории, цкъа шин после войны анархия шин шарахь дӀадерзош, дӀайоьрзуш яц. Йирзина яц. И ярах вайна хӀоьттинарг. Кхин хӀумма а дацарх. Нам нужно было время, вайн хан езара, и вай ГӀо дезара. ГӀо дезара. А Чингиз са дайтора тхо, и Чингиз са цо цхьа зама еза. И Чингиз лело гучудаккха цхьа зама еза, времени не было. Цхьа буьйса, 24 часа. Раз, шин сахьт, ва, Дела, хӀо экономика хӀун дийр дара те, хӀара волийлаг муха сацор вай, Россис йолу меттиг муха аьлла, охьахаийна, ойла йина яц Асланца. Цхьана дийнахь. За эти 2 года. А цхьа хӀума алийша тӀаккха, и маршо, это цхьа установиться а дина, хӀинца уже тахана дӀахӀоьттина, цхьа, иштта цхьа функция ма яций, всё, хьо мерш ву, и всё. Короче, цу тӀехь хьан шайла задача кхочуш а хилла, кхин цхьа хӀума дан а ца деза, хӀунда аьлча хьо мерш ву, всё. И гуттара а оцу са кхин а лаккхара тӀегӀан тӀе маршона тӀекхиа везаш, хьан син маршо, хьан дин маршо, хьан цӀийн маршо, хьан дегӀан маршо, хьан хӀусамийн маршо. Гуттар цхьа совершенствоваться дан а дезаш, керла ступень тӀе яккха а езаш, иштта, и хӀума дуй и? Это вайниг начало яр, ван ю дер иза, а хӀума вай кхеташ ду. Вай цунах, вай диг кхеташ ма ду цунах. Ас со ала гӀертарг хӀун ду, масала, оцу хьалхара тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа ахь элира, политикехь а во положение яр элира ахь, в плане свободы. Яр дер. Экономикехь а во положение яр элира ахь, в плане свободы. Экономикехь а Россияс хьалош долу ахча хилча, независимый ю аьлла, в полном смысле этого слова, это невозможно. Экономика, религия, дуьнен тӀе разный пачхьалкхашкара хьабаьхкина проповедники, каждый толкает что-то своё, разные направления, хаос. Религия дӀайоккху вай тӀаккха цигахь маршо. Культура. Культура, я объект культуры ца хилча, я яздеш по истории чеченского народа, а яздеш арахоьцуш кинашкаш а ца хилча, хӀора цхьа хӀусами чохь а и хотя бы и культура Ӏаме, гӀиллакх-гӀуллакх Ӏамадан, да, нана сапаргӀатта а ца хилча шайн хӀусамашна. Иза дӀайолу хьуна здравоохранение хӀун положение Ӏаяр вайна хаьа, йоцуш практически яцара-кх иза. Яцара, цуьнан. Образование практически яцара хьуна, баккхий къанбелла болу тегарий, кегий, жимий, бераший, церан бакъонаша а, кхоччуша ларъеш яцара и направление. Кхин а ойла йича, а иштта направленеш хьалаьцча, хӀора направление отдельно а анализ йича, да, шен цхьа оправдательный, объяснять деш йолу моменташ а ю. После революции морально-нравственный упадок хуьлу, хаос хуьлу, анархия хуьлу, признаю, никаких проблем с этим нету. Таханлера де хьалоцу вай тӀаккха. Политика. Политикехь вай внутри Чеченской Республики отдельно чӀогӀа отличаться а деш от других регионов. ХӀора регионехь шен специфика ю, хӀара федерация хиларе терра. Ну, вай нохчийн политика юкъа хӀокху Нохчийчохь лелош. Помимо этого, хӀинца президент Венесуэлы царна встреча хилла, Рамзан Ахматович, а хӀинца проанализировать дича, где-то 15-20 зарубежный президенташца как минимум встреча хилла, цуьнан Эмираташца, Саудовский Аравица вай цхьацца вопрос решать деш встреча хилла, цуьнан иза дуккха йоцуш Путиница юха встреча хилла, тӀаккха Путиница встреча луш-м шорта мировой лидерша а хуьлу, цуьнан шарахь шозза-кхузза Путиница встретиться а дой, вай кхузахь долу вопросаш цуьнга передать а дой, строительство больниц, чего угодно хуьлу иза. Кхуза вай хьабохуш, ас олу шуна, хӀора кӀирнах, тхо оцу юккъехь задействовано ду вай, хӀора кӀирнах хӀокху чу цхьа лаккхара даржехь стаг ца вогӀуш, хӀокху чу Нохчийчохь кӀира долуш дац. Иза навскидку хьалаьцча, хӀинца на днях Гуьмсехь ю шуна дӀайоьдуча, цхьа форум парков аьлла, дукха Ӏедал ду цига хьадогӀуш. Хьалха шарахь Кавказский инвестиционный форум хили вай, хӀора кӀирнах форум, Минздрав вай еш, Минобр вай еш, хӀинца на днях чекхъели шуна. Кху чу дукха руководительш, зарубежный правительш, дукха нах богӀу, дӀакхоьхьуш йоккха хьалаайина политика ю. Экономика вай хьаэцча, вай промышленность, цхьа упрекнуть де гӀерташ нах хуьлу вай, хӀинца тӀаьхьа хьайиллинчарах, старый турбанаш перерабатывать еш, глубокий переработка еш, цунах арматураш еш цхьа завод хьайиллина вай, хьуьла Дуьби-Эвлахь хьайиллина йолу целый йоккха технопарк ю и, цара производить еш йолу, от А до Я практически цӀено дан керамогранит, какие-то плитки, кирпич разных видов, яккхий кирпичный завод ю вай, хӀокху чохь мел деш долу некъ производить, асфальт производить еш ерг вай завод ю вай, солнечный батареяш, электроника, медицинский инструменташ, высокотехнологичный, дог лечить деш йолу инструменташ производить еш ю вай, молочный продукция, практически шайга хӀокху чохь еш ю, йогурт, и детское питание, молоко, творог, сметана, фрукташ, помидоры, огурцы, полный самообеспечение девлла вай, хӀокху республика обеспечивать еш, вай парникаш ю вай, любой машинаш производить еш ю вай, вплоть до военной техники. Несколько тысяч автомобилей в год производить еш ю вай, Аргунский автомобильный завод. Багги, чаборзы производятся, Уралы, Газели, Некст там производятся. Кхин хӀун направление? Оружие. Комплектующие к оружию производить еш ду вай, глушители к автоматам, броники, разработка снайперских винтовок задействованы бу вай специалисташ, Российский университет спецназа, цигарниш ша. Любое направление хьалаций ша космосе вай веш запустить ца динехьа, уже ши спутник тӀехь вай оборудование йолуш вай Чеченский государственный университето нохчо ял спутник шу вай летать деш вокруг нашей планеты. ХӀу направление а хьаэцча вай учителеш всероссийские соревнованиешкахь учитель года через год становиться деш бу вай, вай шарахь мел выигрывать еш йолу яккхий конкурсаш, которые не просто имидж поднимают, они дополнительные финансовые средства, особые экономические зоны у нас, масийтта экономические зоны, ас деха дийцахьа, со кхетийта гӀерташ ву вай мел прорыв йина вай. Вай мел прорыв йина, нефтепереработка эшахь хир ю, аша и йийцахь, разработка драгоценных металлов лоьхуш ду-кх, хьалха ца ду аьллера вай, деши лаьмнаш, итальянский специалист тӀехь хьа кхойкхуш разработкаш ю. Вай история, хӀинццехь тоже аланской культуры цхьа керла карина вайна. Шарахь десятками киншкаш ю вай арайолуш. По истории Чечни, хьо хӀинца тахана хьо хьажа волахь, хьо баттахь уже цхьа киншка ара ца йолийла дац шуна. Десятками по чеченской истории арахоьцуш киншкаш ю вай, Грузия, Америка, Европа, Армения, Азербайджан, Турция, цигара крупный специалист привлекать беш, проводить еш исторический форум шу шун в прошлом году провести йина шун, позапрошлом году провести йина шун. Вай массо а агӀо чӀагӀлуш ду. Вай просто так хӀокх Нохчийчохь варийца а ца деш, в собственном соку, вай цхьа вайн Дала елла йолу цхьа миссия притворить де гӀерташ, цхьа Дала цхьа ницкъ а белла, Дала мукъалахь, цигахь самоцель, оцу независимостех ахь самоцель йича, это как бы война ради войны муха хуьлу хӀинца. ТӀом, почему, ради чего тӀом? Чтобы тӀом байта. А конечный итог хила ца еза, оцу тӀеман цхьа конечный итог а хилла, цхьа хьайн Дала делла долу хӀуманна, хӀинца хӀокхахь Ӏаш ду-кх вай, Дала иштта предписать дина вай хӀокху на юге, вот, окружённые Кавказским этим хребтом с одной стороны, с другой стороны все российские регионы, и все наши последние 400-500 лет, эта история как-то взаимосвязаны. Так, и шолгӀа тӀам тӀехьа, и тӀом хаза дӀа а берзина, на выгодных для чеченского народа условиях дӀа а бирзина, и цигахь баьккхина толам а хета, лично суна, и шолгӀа тӀам тӀехь баьккхинарг а толам хета, нохчийн къам ма оцу тӀам тӀехь цхьанна проиграть ца дина, Нохчийчоьс выиграть дина, Россияс выиграть дина, вай вовшийн цхьа барт ахь ма-аллара, цкъа мацца а тӀом дӀаберза безаш бу, дӀабирзина-кх и тӀом. ДӀабирзина вай Кавказский тӀам тӀехь вай тӀом бина болу нах а, дуьнен тӀехь боцуш а дукха инзаре дукха хан ю, масийтта век ю. Вай ссылки дахийтинарш а, уьш дуьнен тӀехь боцуш дукха хан ю. Хьо церан национальность хьажа волахь а, Берия, Сталин церан национальность хьажа волахь а, уьш а цу тӀе даьлча, уьш гӀазкхий а даже бац, этнически а даже гӀазкхий бац и нах. Ну, уьш а боцуш бу. Хьалхара тӀом баьккхинарг а, церан хьалхаваьлларг а и Ельцина уже как бы воцуш ву, цигахь хилла болу дукхах болу генералаш боцуш бу. ШолгӀа тӀом муха баьлла вайна ваьшна а хаьа. Вайна ваьшна а хаьа, вай белый пушистый, вай ангелаш долуш, къам-м цхьана хӀуманна бехке дац, амма къоман хьалхабевлла болу цхьана цхьаболу наха лелийна йолу политика харц хилла боху вай. Вай боккъала а вай маьрша нах делахь а, вайгара даьлла долу гӀалат признавать дан хаа деза вай. ХӀунда аьлча иза и признак, хьенан признак ю, ницкъ болу адамийн, ницкъ болу къомийн. Цара хӀун боху? Ницкъ долу, шегахь ницкъ болу къамо хӀун боху? Шадерг а, ну, Делах зависит деш, в любом случае ду, амма тхох, оха, иштта оха нийса дой, оха хьекъалица дой, ницкъаца дой, тхан и чекхдер ду. Тхуна цхьаммо мешать, помешать а дер дац боху. Ницкъ болу къомо. Слабый къомо хӀара тхан ша йолу проблемаш, уьш бахьанехь, хӀорш бахьанехь, вуьш бахьанехь, ша долу шен бала дӀасакхуссу оцу къомо. Вай вешшинца, вайгара даьлла долу гӀалат признать а дина вай, вай нийса динарг а нийса дина аьлла вай. Кхузахь хьабохуш ма ду, хьадуьйцу, хьалхара тӀом муха баьлла а дуьйцу, шолгӀа тӀом муха баьлла а дуьйцу. Вай маьрша а ду, Дала мукъалахь, экономикица вай хӀинца религи агӀо вайна хууш ю вай направление. Вай да, вай Нохчийчохь бусулба дин леладина ца Ӏаш, хӀокху чохь оьрсийн нах бу бусулба дин тӀе оьцуш шорта, хьа а богӀий, вайн юккъахь цхьа жима лела а лелий, эца маьждиг а боьдий, дӀагойтуш бу-кх вай хӀора шарахь бусулба дин тӀе оьцуш, оцу нахана бусулба дин хаза а дой, маьждигаш, почти 1600 мечетей на такую маленькую территорию, этому вообще аналогов как бы нигде нету. Масийтта школа хафизов, сотни хафизов, которые наизусть знают Коран. ТӀаккха вай 90-й шерашкахь Фатихьа деша цхьаболчарна хууш дацахь, хӀинца садикехь дуьйна Къуръан Ӏамош ду, Фатихьа Ӏамош а ду вай. Религия агӀо и хьаоьцу вай. Инзаре дукха хьуьжарш ю вай, культура агӀо, ас дийца а даже. Массо культурный объекташ ю вай, культурный Грозный, культурная столица России аьлла, вай культура Россияра массарна а дӀагойтуш, Совет Федерацехь хӀинца выступать деш бара хӀинца цхьа бутт хьалха вай культура дӀагойтуш. ХӀинца селхана Госдумехь кхин цхьа мероприятие ю шуна вай культура дӀагойтуш. Селхана Госдумехь, бутт хьалха Совет Федерацехь. Культурный объекташ ю шуна возводить ца деш. Дукха шикарный, многомиллиардный проект Национального музея Чеченской Республики возводится. В каждом районе есть дом культуры, есть отдел культуры этого района. Почти в каждом селе эти дома культуры, секции, язъян Ӏамош, рисовать дан Ӏамош, кхин агӀо. Здравоохранение, вай шадерг потерять динера вай оцу здравоохраненехь. Преемственность этой профессии ушла. Баккхий вай профессораш, доктораш уьш я белла, я дӀабахана, прерваться дина, и полностью эту систему надо заново возрождать. Проблемы каких-то сферашкахь проблема йоцуш ца хуьлу, амма вай санна оборудованиш, больницаш, любой кхин регионе дӀа а вай больница чу а гӀо, вай больница чу а гӀо. ХӀинца хаза дикка, вай цхьайолчу регионашкахь еш йоцучул операцеш тӀехь еш, глазной операцеш еш, лоьраш бу вай массо сферехь возрождаться деш. Образование ас йийцира, учителя года, полностью школы, хӀинца даже тхан юрт хьалаьцча, масийтта тысяча бер чу а дахлуш школа ю цигахь, хӀора районе хьалаьцча ю-кх и школаш. Кегийчарна пособиш ду вайна луш, баккхийчарна пенсиш ду вайна луш. И шадерг вайна Дала хьаделла хилча, сан хаттар ду. Шадерг вай цхьаболу нах вайн юккъара вай Ӏеса хиллехь а, вайх цхьа къинхетам ма а бина, вай дайш, нанош, аша дина долу доӀанна, я АллахӀ Дела, тӀом дӀабалийта ахь, зачисткаш дӀайолийта ахь, дин лело, гӀиллакх лело, маршо ло ахь аьлла вай дина долу доӀанашна Дала вайна жоп делла хилча, вай цунах хам бан беза боху вай тахана. Хам бан беза, ша хӀора верг, ша дика чӀагӀо вай хийцадой, кхидӀа йисина йолу проблемаш дӀайойр ю шуна. ТӀаккха хийцалахь. ТӀаккха хьо тахана арахула лелаш цхьанхьа болх беш вац хьо, хьо кхана юха цхьанхьа хьо должности хӀоттуьйтуш, я школехь хуьлу, я больницехь хуьлу, юха тӀаккха цхьанна должностехь воцуш верг хӀокхунна ле волало, хӀара селхана лийнера эццигахь волчунна. Хьо хийцало вай каждый верг, тӀаккха хийцавалийтийша вай мичча а балха дахча а, хӀокху чохь маршо ю-кх вайна, полностью маьрша хилла. Цхьаннигара хьаяккха езаш маршо а яц и, вайна цхьаммо яла езаш маршо а яц и. Вайна Дала хьаелла маршо ю и. Делигара хьаелла маршо, амма нагахь санна вай оцунна хам ца бахь, вай хӀара маршо лар ца яхь, вай диканиг Ӏадда а дитина, вовше Вахица йийцина йолу хьагӀ, гамо, кхидерг и хьалха а даьккхина, юха а цхьа шен нафс дац, шен эмоци, шен чувствош юьйцуш, государство вай къам шадерг Ӏадда а дитина, цхьа мелкий вопрос дац. Уьш дийца вай тӀаьхьа дуьйлой, вай вовшийн лехь, тӀаккха иштта замкнутый круг хуьлу цунах. ТӀаккха взаимный цхьа ненависть хуьлу цунах, цхьа позитивный, цхьа хийцам ца хуьлу цунах. Вай бохург тахана маьрша ду хӀара достиженеш, цхьа Дала къинхетам а бина, Ахьмад-Хьаьжас, Дала гӀазот къобалдойла цунна, Рамзан-Хьаьжас ша йолу интересаш шена хӀуъа а эр делахь, хьан а хӀуъа а эр делахь, цо масийтта заявлять а дина, цо деш долу заявленеш ша цхьана я стаган, я цхьа политический группан тӀаьхьа а ваьлла, ша лелош политика, ша лелош йолу политика независимый яцахьара, цо цӀа дийр доцуш долу заявленеш до цо. ХӀунда аьлча он всегда говорит: интересы чеченского народа, значит, превыше всего. Превыше всего. Цундела вай чохь долу дин отстаивать дар, ца Ӏаш 30 миллионов бусалба даг оха Россия Ӏаш волла, церан бакъонаш уьш вайна тӀе надеяться деш бу. Даже Татарстан, богатый регион, который вообще дотационный яц, уьш дӀалуш бу даже. Цара боху соьгина, со хӀора шарахь хуьлуш ву цигахь, любой поползновение национальной республикаш агӀо церан бакъонаш я дӀаяхар хуьлий, я бусалбанех бакъонаш дӀаяхар хуьлий, иштта йолу поползновение Россияхь цхьанхьа гучуяьлла йолаелча, тхо ожидать деш дерг, что Рамзан Ахматович делает заявление по этому поводу, начнёт предпринимать действия, чтобы защитить, чтобы кхин и чӀагӀ ца далийта и поползновенеш. И бохуш бу уьш. Вай соседний республикаша и бохуш бу, цо бен, и цхьа хӀумма хиллехьа, и цхьаъ ву хьо Россияхьа вистхуьлуш верг, на таком уровне волу стаг. ТӀаккха вай хӀинцца цара хилла йолу проблемаш, вай мичара хилла, вай хьалхаваьлла волу стагана вовши объединиться а дина вокруг него, цо аьлларг дӀа чаккха а доккхуша, чаккха дӀа ца дахча, хӀун хилла, хии-кх вайна, къовсийна шара анализ окху чохь де 20-30 передачи на вайшин, Мухьаммад. Тахана тӀаккха юха и селхана дина долу гӀалат а ца долуьйтуша, цу хенахь харцо лелийна болу нах тахана же изза харцо юьйцуш бу уьш хӀинца хӀокху Ӏедалан. Цу хенахь цу Ӏедалан дийцина цара, тахана хӀокху Ӏедалан дуьйцуш бу уьш, кхетий шу? Уьш ша совца беза боху вай, уьш зулам шайна цхьаверг кхеташ а ву, цхьаверг шайна ша лелош дерг а цхьаъ ду моьттуш лелаш а ву. Амма уьш муха хилча а, хӀуъа хилча а, ша со стороны силы волушшехьа Рамзан Ахматовича простить во цо, Ӏадда а вуьту цо, ле а лийна, шена лийна болу хьокху хьан цӀа веана масийтта стаг вогӀу Нохчийчохь паргӀат Ӏаш. Цхьа а хӀума а до, уьш тӀехь болчарах, хьалха хиллачарах масане бу уьш. И цхьа благородство ю и вай, цхьа нохчийн хӀума ду и. ТӀаккха вай цхьа жиммал вай хьекъала, хьекъал царна ца дахахьа, вайна кхин а цхьа Дала чӀогӀа оьгӀазло ян там бу вай, и оьгӀазло йинчул тӀаьхьа бакъдерг дийцича, вай хӀун хир ду ца хаьа, Дала тӀе ма дойтийла, цхьа Дала мукъалахь, жима верг а, воккха верг а, цхьа ГӀарч аьлла, хӀара нохчо, нохчалла ца яйта къахьега а деза да, цхьа жима волчунна цхьа хьехар деш, сацавеш. В этом плане и вопрос решать дала, власть йоккхучохь иштта, любой иштта вопрос решать дала. Иштта решать деш дацахьара, в плане морального разложения вай цхьа чӀогӀа вон положениехь хила тарлора вай, хӀунда аьлча тахана дӀадаьккхина, алкоголь ю хӀокху Нохчийчохь дӀаяьккхина, тӀаккха наркотикаш ю хӀокху чохь дӀаяьккхина, сигареташ хӀинца уьш. Оьздангалла ю, зудабераш тӀедохур ду, дукха хӀума ду-кх тахана. ТӀаккха цхьа Делан къинхетам, Далла хастам беш, Шинги, Дела деш ду аьлла хета-кх суна. Вай нохчийн къоман 500 шо хьалха Аьрсби варий имам хиллар. Нийса ца яьккхитий ас, цуьнан цӀе Курчало а волуш. 500 шо хьалха хилла ву-кх вайн имам, нохчийн къоман ву-кх иза. Цул тӀаьхьа Мансур, шайх Мансур, Кавказ ерриге цхьа барт бина имам хилла ву иза. ТӀаккха кхин дукха бу-кх вайн бийца, турпалхой, Бойсхар ву, важа Тайми Бийболат ву, дукха бу-кх вайн бийца нохчийн къоман турпалхой, нагахь санна вай масал оьцуш хилчи, вай нохчийн къомаца вай бала болуш хилча. Тхан дуьххьарлера тӀом чекхбаьллачу хенахь, дукха хан ялале, Шемала Веданахь праздник хӀоттийра, 200 шо кхочуш имам Шемал. День рождения дара моьттуш ву-кх со цуьнан, 200 шо дузуш. День рожденина суьйличохь мел волу суьйли хьа а кхойкхуш, иза хьуна дагадогӀу ца догӀу ца хаьа суна, инзаре хьал дукха ахча делла, некъ боккхуш, Веданахь хьеший тӀе бахкана, иццехь дукха ахча, дукха йоккха сумма ахча а дойуш, имам Шемална Соьлечунна праздник хӀоттийра Веданахь. ТӀаккха тхойша хьавогӀуш, дуьйцуш Ӏа тхойша дукхахберш, вай и зулам чу диънарш, нохчийн мотт буьйцуш белахь, нохчийца къоман бала хӀунда бац те аьлла, Ӏохьашам ойла йича, нохчий боцу дела, цӀий нохчий доцу дела, элира-кх вайша, элирий? Тахана арахь бу уьш. И нах арахь бу. Но оцу наха къамел дечу хенахь, хӀинца шиъ правительство ю иццехь, Закаев ю, Идигов ю, шиъ правительство ю иццехь. Ну, цаьршимма цкъеллиге цкъа, церан я охьахевшина, я круглый стол, я цхьаьна кхетта, хӀинца даиман оцу чохь хабар дуьйцуш бу уьш, вай санна охьа а хевшина, хӀун бахьана дара те вай пачхьалкх ца кхоллар? Мичахь галдевлла дара вай? Хорошо, хӀинца юха пачхьалкх кхолла кечбелла ма буй уьш, масала. Оха чу бахка, независимость йоккхур ю, оха пачхьалкх кхуллур ю бохуш, хабар дуьйцуш хилчи, и шаьш хьалха йина йолу гӀалаташ, мичахь девлла вайх и гӀалаташ? ХӀинца уьзуш дӀадохур ду вай, хӀара дийр ду вай аьлла, цхьана меттехь хьахийна меттиг суна хезна яц. Цхьана меттехь. И гӀалаташ дуй, шаьш ма-дарра доцуш санна, цара даиман бохуш дерг, хӀинца вай дийцина долу, чӀогӀа пачхьалкх яра оцу чохь, турпалхой бара, маршо яра, но делахь а, Ахьмад-Хьаьжас и гӀазкхаш цхьаьний а хилла, юха тхочура ара а даьхна, хӀинца гӀазкхашна юхкий Нохчийчоь бохург ду церан. ТӀаккха вай 20 шо, 30 шо, 40 шо хилла болу кегий нах, и дерриг хӀуманаш гина бац уьш. Царна ца гайна и, даже и гайнахь бераш дара уьш, царна ца хаьара и хӀун дара. А царна моьттуш дерг, бакъалла цхьа пачхьалкх кхоьллина, хӀинца ахчам дуьйцуш долу, вай дуьйцуш долу хӀуманаш дан а доцуш, цхьа цӀена пачхьалкх, шарӀан пачхьалкх йолуш, юха ицца Ахьмад-Хьаьжас вахана, Путинца договориться а дина, хӀокху чу гӀазкхий а балийна, уьш тӀом беш арабаьхча санна, иштта даг чохь кхоллало хӀинца вайн кегийчу нахана, вай дӀахьийзош дерг, дерриге иштта дацара шуна. И нах бара шуна вайн къоман мостагӀий, уьш бара шуна и тӀом чу биънарш, уьш бара шуна хӀинца и вай бийцина кхачам бацарш бу, тахана вайн Нохчийчохь долу маршо ю, и вайга хӀетахь ца яккхийтинарш уьш бара шуна, бохуш, и нах кхетон гӀерташ ду вай, юха цаьргара цхьа Ӏеха а белла, и агӀо тӀе ца еа. Цундела суна ладугӀучаьрга, оха мел дуьйцуш долу къамел цхьанхьа тӀера хьа ду тахана вахийта, ас лара а лоруш, хьекъал а долуш, тӀаккха порядочный а волуш, тӀом ца безаш, тӀом ца безаш стаг ву. ХӀетахь а вара, тӀом ца безаш. ХӀокхо боху шен цӀеллиге цкъа чохь топ хилла яц шен жизнехь. Ара волучу хенахь дӀо митингашкахь нахаца цхьа юкъаметтиг и шен политик хиларе терра дуьйцуш араваьлла вара, юха, хӀан, хьо командующий хила веза, лаахь, ца лаахь, хьалха вала аьлла, вита а ца витина, хьалха ваьккхина стаг ву, тӀамна дӀахӀоттийна стаг ву. Халкъо тӀамна дӀахӀоттийна, аравала, лаахь, ца лаахь аьлла, цхьана наха дӀахӀоттийна стаг ву, иштта до конца чекхваьлла а ву, цхьана дика ницкъ а туьйсуш. Е хӀокхо шаьш цхьаьна долчу хенахь, Масхадовга шаьш цхьаьна долчу хенахь, хӀокхо дина къамел хаьа суна. Аслан, хьо хӀун дан воллу, тхо шиъ-кхоъ бен хьан подчиненехь стаг ма вац, бизнес хьан подчиненехь ма бац цхьа а бохуш. И вай цӀераш яьхна болу нах буй, цхьаьллиге цхьаъ, я и даже хьан гӀарра аьлла гӀазкхий арабовлийти оцу чуьра оцу хенахь дуй. Цхьаьллиг цхьаъ я со, я хӀара, я Аслан признать вийр волуш вацара, и биснарш буй. ТӀаккха я цунна бина кечам бацара, барий-м вахийта. Цундела иштта оццул а вайн къомаца бала а боцуш, вайн къоман мостагӀий хилла нах бу уьш. И нах буй вайн къоман мостагӀий, вайн къоманна тӀе шолгӀа цӀий даийтина нах бу уьш. Тахана ара а бевлла, иццархьа юхурне и зурма лоькхуш бу уьш. Вай и довзийта гӀерташ ду вай. ТӀаккха, да, тхуна маршо еза. Маршо еза бохург хӀун ду? ХӀинца вай дукха къийсий-кх оцу юкъехь. Тахана санна маршо езар-кх хӀетахь. Тахана санна хьайн араваьлла, маьрша дӀасаваха лаьара хьуна, хьайна пособи делахь, пособи эца лаьара хьуна, пенси делахь, пенси хьаэца лаьара хьуна, балхах ваьлла зарплата хьаэца лаьара хьуна, хьайн доьзал цхьана ишколехь дикачохь деша лаьара хьуна, студенто деша лаьара хьуна. Маршо езар-кх, маршо и ма юй тахана. ТӀаккха оцу юккъехь аьлла долу независимость боху, и ши дош дуй, и ши дош, и бен цхьаьллиге цхьаъ а тахана. И къовсина масийтта бӀе эзар стаг. И ши дош къовсина, и шолгӀа тӀом, дуьххьарлера тӀом суна схьахета. Оцу шина дашо бина бу сан, кегийчу нахе боху. Оцу шина тӀам тӀехь вайн къам мел кийча ду, вайн къоман юккъехь бевлла болу и мостагӀий буй, предательш. Уьш мел чӀогӀа хуьлу, уьш мел чӀогӀа кечбо цхьана пачхьалкхаш. Оцу юккъера вай Россия дӀа ца йоккху, оцу юккъера Америка дӀа ца йоккху, бусалба пачхьалкхаш дӀа ца йоккху. ХӀоранна интерес юй, интересах чубаьхкина хӀокху чохь, хӀокху чохь тӀом бан, барт ца хилийта, юхане цӀий Ӏано нах кийча бу. Цундела тахана, алхьамдулиллахӀ, Дала латта войла вайн мехкан да, Дала веза хилла волчу Дала вайн керара хӀара маршо дӀа ма йоккхийла. Амин. ХӀара тахана дӀайолий, Дала лардойла вайна. Вайна хиндерг ца хаьа шуна. Вай тӀаман кийча дац. Вай тӀемалой, да, вай даиман тӀемалой хилла хьадаьхкина ду. Ну, Дала лардойла вай тӀамах. ТӀам юккъехь хилла ву тхойшна хаьа тӀом хӀун ю. ТӀаккха оцо мел пайда бо, и мел дукха беза. А тӀам юккъехь ца хилларш буй, и ара чу хабар дуьйцуш берг. Царна тӀом хӀун ю ца хаьа. Царна дӀа цхьа Ӏавдул-Ханбиев, Мурдашев цхьа карор бара уьш, а ас хӀокхара дӀа рулить ду, дӀа пускай воюют, церан нохчийн къомаца бала бац. Хьо нохчийн къомаца бала болуш велахь, тӀамах ларвала везаш ву. Дала латтадойла вайна хӀара маршо. Амин. Амин, я АллахӀ. В 99-м году до этого цхьа чӀогӀа заявленеш а дина, цхьа военный, угрожающий заявленеш а дина, юха и тӀом бала ма беллехь, ведда дӀавахана волу Европехь суверенный, цхьана независимый пачхьалкхехь тахана Ӏаш а ву и, цара ахча луш а ву и, короче, шен дагадеанарг дӀа а дуьйцу цо, хӀунда аьлча цуьнан цигахь с него спросить цхьа а стаг вац. И стаг представить во вай, тӀаккха хӀокху агӀор хьо а представить во вай. Ас цуьнан цӀе ца йоккху хьуна, цхьа определённый стаг вац цунна, просто собрательная фигура ю и. Шу шиннах мерш муьлхарг хета хьуна, чӀогӀа мерш муьлха ву аьлла хета хьуна шу шиннах? И хӀунда? Цхьа политикехь воцуш, пример бохуш. ХӀинца цхьана политикехь воцуш, цхьана юкъа гӀерташ воцуш. Шен меттахь суна бойуш, вайца хийцина болу цхьа кегийра дукха боцуш цхьа и техтаг вай, вайна бойуш нах бу. Аса аьлла, цхьана политике ма гӀерта. Шайн доьзалш буй шун, шайн доьзалш кхаба, шайн доьзалш деша а дешийта. Шен зама яьлча шу цӀа догӀур ду. Церан пачхьалкх, и Франция хилийта, Германия хилийта, церан йолу дуьхьал экономика хилла, банковская система, церан пайда берг вайна цхьа а догӀур ду. ГӀуллакх доцчу ма гӀерта, шаьш долччохь Ӏад тӀе. ТӀаккха ас сайн безачаьрга аьлла, и ахь бохучу агӀора, уьш на десятки видов разные, вашам шиъ-кхоъ беза, суна хаьа, и динарш баьржина бу, и нах баьржина бу. ТӀаккха бакъалла лелаш берш хир бу, эццахь шайн дагахь бакъалла лелаш, тохара цуьнан вай санна дагахь ойла еш хила мега эццахь юкъахь. ТӀехьайттанча. ТӀаккха юха бохург, англосаксонская, русская цивилизация схлестнулась, вай юкъахь нисделла. Естественно, цара шайна агӀор баьхна нах хир бу. ХӀо агӀор шайн нах бу. ТӀаккха хьо вон ву, хьо боьха ма ю, хьакха ю бахар дезар ду, хӀокху, хӀо русская цивилизация болчу нах цаьрга баха безаш, цара хьан баха дезаш ду. И друг у друга куски отрывать будут и должны. И куски ша отрывать а ца еш, ша цхьа берте дахкийта вай бохуш, хӀокху студи чохь, хьан Ӏуьллехь со а волуш, хӀокху Рамзан Хьаьжа а волуш, ас цуьнга хаттар деллера в очередной раз, Рамзан Ахматович, хьуна ле а лийна, амма шена тӀехь цхьа цӀий а доцуш, и нагахь санна вуй, хьуна лийна а йо, Ӏедална а лийна а, и стаг цӀа ван мерш вуй аьлла хаьттинера ас. Мерш ву бара цо. Иза ша лелийнарг, ша эладита хуьлу, питана цо сацадичхьана, мерш ву, цкъа-кхузза аьлла цо, шозза аьлла цо, кхузза аьлла цо, цо и дӀакховдийна ду, амма иштта дӀакховдийна долу берте куьйганна дуьхьал лелош йолу харц политика цхьана шарахь а лелича, шина шарахь а лелича, 20 шарахь а лелича, и уже цхьаммо Ӏехийна вац, и уже ша нах Ӏехош араваьлла зуламе, цхьа вайн цхьа нохчийн къоманна цхьа дика болх ца безаш волу стаг ву аьлла хета суна, и сомнение ю, цундела иштта болу нахана вай таханна дуьхьало ца яхь, 97-й, 8-й, 9-й годехь санна, шайна луург а лелош, шайна луург дийца а дуьйцуш, цхьацца тобанаш йойр ю аьлла а хета суна. Шу кхин цхьа тӀетоха билггал цхьа хӀума дац. ХӀинца ахь хӀокхунна деллачу хаттарна маршо муьлха хета хьуна маьрша аьлчи, со тахана сайн Нохчийчохь ву-кх со. Нагахь санна суна маршонах со нийса кхетахь, со сайн къоман юккъехь, сайн къом, сайн доьзал дола а деш, ТӀаккха сайна маьрша бусалба дин лелош, сайн балха а воьдуш, цӀа а вогӀуш, сайн доьзал хӀокху бусалба пачхьалкхехь, хӀокху чохь нийсачу новкъахь кхиа а беш, соьга уьш дӀаийзош, схьаийзош, хӀара нийса дац, хӀара иштта хила деза а ца бохуш, сайн доьзал а кхиош, со маьрша хӀокху чохь вехаш велахь, со маьрша стаг ву. Со иштта вехаш ву. ТӀаккха важа арахь верг хьалоцур вай. ТӀаккха иза стаг ведда ву хӀокху чуьра. Араваьлла ву, мичча бахьанеца велла, араваьлла ву иза. И араваьллехь, цуьнан нагахь санна хӀокху чу верза агӀо яцахь, значит, цхьа доккха, ну, вай цхьа тӀемаш бинарш ца буьйцу вай. ТӀемаш бина дӀабахана цхьацца хӀуманаш нисделла нах бу иццехь. Уьш шайн цхьа бахьанаш долуш, вай, уьш бац, хӀинца вай буьйцурш вайна муьлш бу хаьа. Нагахь санна и араваьлла волу стаг хӀокху чохь меттиг яц цуьнан. Чу веана. Даже чу а веана, тахана вай санна охьа а хевшина, къамел дан йиш яц цуьнан, хӀунда аьлча дӀо волу хазяин вуй, цо магуьйтур дац цунна. Цо тӀаккха цуьнга жоп доьхур ду. Цундела цо мел деш долу къамел, хӀокху чохь дика хӀума мел хилий, оьгӀаз а оьхуш, вочу агӀор доккхуш ду цара, харцахьа а даьккхина дийца дезаш ду цара, нагахь санна хӀинца вай дуьйцуш долу, хӀинца ахь дийцина и дика хӀуманаш ду, уьш дерриш а цунна дӀовш ду иза. ХӀунда аьлча и цунах цуьнан отравиться деш ду цо. Цуьнга боху дӀохь болчара: «ХӀунда ду иза метте чохь? ХӀунда бац хьан нах оцу чохь болх беш? ХӀунда бац хьан нах оцу чохь лелхаш? ХӀунда бац хьан оцу чохь нах тӀом беш? ХӀунда бац хьан хӀара? ХӀунда дац? ХӀунда ду оцу чохь ша дерриге дика?» Цундела шега и дӀорчу шен хазяино бохуш хиларе, аса хьуна лаъ луш ма дацара ахча, ма боху цуьнга. ХӀара ахча стенна луш ду аса хьуна? Аса хьо стенна кхобуш ву, ма боху цуьнга. ХӀунда ду оцу чохь ша дерриге дика? ТӀаккха и стаг маьрша вуй? Шен къоманна чохь дика болх хилча, шен къоман юккъехь, шен вежаршна юккъехь, шен къоман юккъехь, Нохчийчохь дика болх хилча, и дӀовш хуьлуш хилча, тӀаккха маьрша вуй иза? Кхин цхьа а хӀума хетта оьшуш дуй вай оцу тӀехь? АлхьамдулиллахӀ, маьрша ду-кх вай тахана. АлхьамдулиллахӀ, Деле баркалла, Дела реза хуьлда. Дала мукъалахь вайна хиъчхьана хӀара маршо ларъян, цхьа а вон хӀума дага а ца туьйсуш, шаьш цхьацца пайхамаршкара хьан чу яло гӀерташ йолу и идеологи, цуьнга ла а ца доьгӀуш, маьрша даха, маьрша деша, маьрша чӀагӀдалла маршо ю-кх хӀокху Нохчийчохь, шен дин лело, гӀиллакх лело, шен истори лело, шен къам лардан, шен хӀусам кхиабан. Дала цунах ма дохуьйтийла вай. Амин. Цу тӀехь хӀара ток-шоу чекхъели, хьовсарна а, ладогӀарна а шуна баркалла, Дела реза хуьлда, Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Амин. Дела реза хуьлда.